pnawn yma te yn y clwb rygbi. Rowndiau terfynol o cwpanau cenedlaethol. Dydd i'r chwaraewyr i gynrychioli eu clybiau, ond dydd hefyd i'r cefnogwyr i ddilyn eu harwyr yma i'r Stadiwm Cenedlaethol. A dyma'r wobr, dyma'r cwpanau sydd yn y fantol. Croeso cynnes i'r Stadiwm Principality, a dyma'r arlwy sydd ar y ffordd i chi heddiw. Yes, deddwch lawr, ymlaciwch. 3 gêm i ddod. 7 awr o rygbi byw yma ar S4C gan gychwyn efo rownd derfynol Adran 1, Caernarfon a Clwb Athletig Pen-y-bont. Tro cynta i'r 2 dîm gyrraedd y Principality. Honna'm 1, wedyn rownd derfynol Cwpan y bencampwriaeth. Crwydau Llanelli yn erbyn Ton Ddu am 3 o'r gloch. Wedyn y brif gystadleuaeth, Cwpan yr uwch gyngraedd, Pont y Pryd a Cross Keys. Maen nhw'n bod yma yn erbyn I gilydd o'r blaen. Y tro dwytha nôl yn 2014, Ponti yn fuddigol. Felly Cross Keys yn gobeithio talu'r pwyth yn ôl. Ond dyma ni yn y Principality ar ochr y cae. Yn y ffodus, yn y cysgod ar hyn o bryd, tam cwmwl yn yr awyr. Mae am grisi, mae am boethi fel mae dydd yn mynd yn ei flaen. A dwi'n falch I ddeud, mae yna 3 yn cadw cwmni mi. Wel, y deiawt oedd yn rhan o iaith ar daith, Josh Davidia, Ken Owens, a heddiw dyddgu Morgan Howell, sy'n gobeithio bod trin chi o lew. Ken, ti'n fwy dyfillu'r sgwad, mae ddeg I ddeud, y fachgan Athletic Caerfyrddin. Ti am fod yn llwyr ymwybodol pa mor fawreddog mae hyn yn mynd I fod i'r clymbiau cymunedol Caernarfon ac Athletic Pen-y-bont. Na, mae'n cyfle enfawr. Dwi'n lot o bobl ddim yn cael y cyfle I dod i'r eglwys gadeiriol ma o Rygbi Cymru a cael y cyfle I chwarae. Fi'n cofio dod ma yn 92-93 wel, yn yr hen stadiwm gyda'r tîmiau ieuenctid yr Athletic Cyfyrddin yn chwarae a cefnogi nhw. Mae'n diwrnod mawr i'r cefnogwyr a i'r chwaraewyr ma. Falle'r unig cyfle gawn o chwarae mas ma. Ie, ac chwarae i'r tri yn chi, ydych chi wedi ffeindio lluniau yn chi yn gwisgo crysau chi twtch fach yn fengach, mae deg dweud ydy. Josh Ffeinal yn y melyn o'r Athletic Dyddgu. Ti wedi newid steil dy wallt, do? Dwi wedi altro gobeithio sy'n llun yma. A Ken, ti wedi newid gormod chwaith? Na, fi'n edrych yn un peth, fi'n credu. Ond, rhaid I sôn, Josh, mi oedd y Cris yna, neu Cris dan 11 gyn tirla, di? Ie, yn y bag fi. We had to bring gyda fi I supportio iaith heddiw. Nes ti tempted I drio'r Cris ymlaen I wisgo? Wel, mae'n fach. Mae'n wedi tyfu nawr. Ie, ond mae'n ddiwrnod mawr I Pen-y-bont, i'r Athletic. Sut dîm ydyn nhw? Mae nhw'n eisiau chwarae, mae nhw eisiau throw the ball around, attacking. Achos y backs mae nhw'n gael, like Ollie Olds, Rhys Williams, Jacob Williams, they're cyflym iawn, and Johnny Phillips. But, like, I tîm dod o Pen-y-bont I gweld nhw ar y pitch heddiw, mae'n amazing. Ie, ar Athletic yn anelu am ddyrchafiad tymor yma hefyd. Dyddgu, ti'n gynrychwyr o'r Caernarfon, mae Nant Conwyd bod yma 3 gwaith, ni'n meddwl tro gynta'r Cofis. Sut glwb ydi Caernarfon, achos mae'r gefnogaeth maen nhw'n gael, mae'r 5-6-700 wedi dod yma, mae'n anhygoel. Mae o'n glwb y gymuned a mae pawb, dwi'n meddwl di dod lawr yma o Caernarfon heddiw dros 700, dwi'n ddim sawl bus sydd wedi dod yma, ond maen nhw I gyd tu ôl Caernarfon heddiw. Tro cynta yn y stadiwm, mae'n ddiwrnod mawr I Caernarfon a pawb sydd tu ôl iddyn nhw hefyd. Ie, Caernarfon yn drydydd yn y tabl, heb golli'r un gêm y tymor hwn. Ar bapur, Ken, pwy fydd y ffefrynnau sydd yn iawn? Sa'n siŵr, ond gêm cwpan yw twod, a mae'n greu gweld 2 tîm sy'n llwyddiannus iawn yn y gyngred I hunain. 2 tîm y gorau ar y lefel yma, dod ma a chwarae. A fi'n edrych mlaen at y cyfle, tîm o'r gogledd yn dod lawr yma, a fi'n credu'r Cofis eithio. Cofis, oce.
Gyn i weld yn fyny. Ond ie, Caernarfon wedi gorfod y taith hir lawr yr A4-7 dim cychwyn am ryw 7 y gloch yn neithiwr, cyrraedd cyrion yn hwyr. Ond nath ni draw bore yma i weld nhw'n cael bricwast. Shwmai, Iwan sy'n ma o Clwb Caernarfon yn barod ar gyfer y gêm heddiw yn Stadiwm Principality. Mae'r tîm i gyd tu ôl ni, beth am ni'n gwrdd â cwpl o'r bois sydd yn mynd i fod yn chwarae gyda ni heddiw. Tipyn headers i gael yma. Gwynfais fyna wedi gorffen i blat, dibyd ar bacon a sausages i gyd. Neu bois yn fan hyn. Iawn bois, pawb yn excited i heddi? Ie? Dos gymlaen Elis? Dan, dychwain. Ie. Ti'n ma'n neud bach o damage ar y cae heddiw? O, garantid. Fantastic. A beth am ar ôl y gêm, Sam? Pwy sy'n neud fwy o damage yno? Wel, mae'n un o ddau. Un o ddau, oce. Wel, 6 actually, maen nhw gyd yn eistedd yma. Dechrau fo Josh Eaton. So, ie, a hwnna fyd. Iawn, boi. Danger man number 2. Fantastic. A Dyfain, beth ti'n disgwyl mlaen i fwyaf heddi? Dwi'n edrych ymlaen i chwarae yn efo rwgia ar y cae. Ai. Neis iawn, neis iawn. And gentlemen, how was the breakfast this morning? Was it up to your posh expectations? Have a day off. Piers, get a joke? No? OK, iawn. Diolch yn fawr, na i wrth gael fo'n wyl i chi yn y stadiwm. Ie, Caernarfon wedi cyrraedd. Oedd ni sôn hefyd y cefnogwyr wedi cyrraedd. Caernarfon yn newid yn ystafell newid y tîm cartra. Pen-y-bont yn ystafell newid oddi cartra ath nhw sydd allan i edrych ar y stadiwm. Ac yna hefyd i disgwyl nhw oedd Lloyd Lewis a Josh Nafidi. Diolch yn fawr Owen, a fi fan hyn gyda legend rygbi Cymru Josh Nafidi. Right, Josh, ti'n nabod lot o'r boi sy'n chwarae fan hyn, ac ar y gair, dyma fo Rhys Williams. Right Rhys, sut mae'r nyrfa heddi yma? I fod yn onest, fi'n eitha nerfus. 37 blwyddyn, ond fi dal bod yn nerfus. Ie, a ti'n gwybod beth, ti wedi chwarae i Bridgend Ath eisoes. Pa stael o rygbi ti'n chwarae? Ni'n tîm sy'n taflu'r bail around, chwarae bach rygbi a just sgwri cais yn y corner. Gwych. Game against Hendy, ddim yn da i dod fan hyn heddiw. Beth ti'n meddwl heddiw? Mae lot o hyder gyda ni fel tîm. Sori i'r colli ers mis October fi'n credu, so mae lot o hyder yn mynd i'r gêm a ni'n mwyn just chwarae rygbi. Fantastic. Pob lwc, boi. Pob lwc. Reit ac un enw mae'n rhaid i fi gofyn ti am yw mab, y legend, mama, Monetica, Clwb, mae fe'n chwarae heddiw, mae fe'n boi mawr. Pa fath o chwaraewr yw fe? Same as mama, mae'n gri fawr, ti'n gwybod fyna i gallu gweld mae'n big boy, so fel mama, same physical, and you'd be excited off the bench. A cwestiwn ola fi ti, Josh, i rywun sydd wedi chwarae ar y cae ma sawl tro, sut mae'r boys yn mynd i delio da'r nerfau? Ydy e'n ychwanegu lot o pwysau yn chwarae fan hyn? As boi bach, ti'n dod fan hyn i gweld Cymru yn chwarae, ond tîm Ath, lot o nhw wedi chwarae o age grade i fyny. A mae'n this is special i nhw, i chwarae fan hyn heddiw ar Ffeinal. Yn union, a fi'n rili edrych mlaen i'r gêm ma. Diolch yn fawr, Josh, amdani boys. Gres gweld bod cymaint ar hon i Josh Nafidi. Meddwl cymaint i'r clybia, a'r ser y clybia yma hefyd. A dydgu os gael trafod chdi, ser Caernarfon ar y maes ydy'r capten David Thurs. Mae'n dipyn o chwaraewr a dipyn o arweinydd. Ydy, mae o'n fodel rôl, mae o wedi bod hefo'r clwb yn blentyn wedi chwarae drwy'r oedrannau gwahanol yn y clwb. Mae o'n chwarae o cry, mae o'n cario dda fel ydych chi'n gweld yn y clwb yma. Mae'n gry dros ardal y dacl hefyd, felly chwaraewr i wylio allan amdano fo heddiw. Ac werth wedi frawd o Gareth Thurs wedi fod yn gapdan ac hyfforddi'r tîm ar diweddar Breian. Thurs wedi hyfforddi nifer o'r chwaraewyr yma ar y maes heddiw yma. Josh Nafidi, Johnny Phillips. Dwi'n cael lot am y bachgen mewn yr wythnos, talentog ti hwn. Sef oed o, sut ti'n nabod o ag Dwi'n nabod wel, and mae'n chwer gyflyn, mae'n attack, and mae wedi academy Cardiff City, chwarae Premiership Aberafan for many years, so mae'n player dda iawn, a mae'n gallu, dwi'n meddwl, kick off both feet, so talentog, talentog a profiadol i chwarae ar lefel uwch. Fel dwi'n gwybod, lot o wyneba cyfarwydd iawn gen y naill clwb a'r llall. Yr tîm yma wedi perchnogi wahanol ardaloedd o'r brif ddinas. A mae amball i mewn cyfarwydd yna wedi danfon negeseuon i ddymuno pob lwc.
Just want to say a quick good luck to Bridgend Athletic and Tondi in the cup finals, the Principality tomorrow. Good luck all, enjoy it, best stadium in the world. Enjoy the day, more importantly, enjoy the night after. Have a great one. Iawn ogia, dim ond negas i ddymuno pob lwc i chi weekend ma'n eich ffeinal. Dwi'n siŵr fydd yr achlysur yn un ffantastig i chi. Da chi'n gwybod bod pawb tu ôl i chi yn y Caernarfon, yn dre lly, a da ni fel clwb ffwtbol yn dymuno o'r gorau i chi. Newch eich hunan yn prowd, newch eich teuluoedd yn prowd. Leave it all out there, boys. Believe and dream, fatha dwi wedi dweud. A gobeithio gewch chi results da chi isio a wedyn gadathlu. Ond pob lwc, boys, a gobeithio gewch chi results. Croeso nôl i'r Stadiwm Principality. Dydd rowndiau terfynol o cwpanau cenedlaethol. Caernarfon yn erbyn Athletig Pen-y-bont i ddod. Ken Owens, y tîm ar y ffordd i'r maes. Pwy sy'n fynd o hon? Jyst edrych mlaen at y brwydr. Dau chwaraewr fi'n nabod dda iawn, Rhys Williams i ôl Evans. So fi'n credu y cofis, boes Caernarfon yn dod nawr am 4-70 a cymryd i. Boes Caernarfon yn ôl Ken Owens am fynd â hi. Felly draw ni at ein tîm a Clwb. Efo'r tro cyntaf heddiw yma. English language commentary is available on all 3 games today. So we'll join Josh Navidi and Phil Steele for game 1.
ac yn y Gymraeg. Dydgu Morgan Howell sy'n cadw cwmni i'r Rhys a chwilio. Dyma ni diwrnod enfawr i'r clybiau yma, rownd derfynol Cwpan Adran 1. Y gogledd yn erbyn y de yng nghartref Rygbi Cymru, Stadiwm Principality. Caernarfon yn erbyn Athletig Pen-y-bont. Caernarfon wneud y daith hir lawr pnawn ddoe, dyma 23 fydd yn cynrychioli'r dre pnawn yma. Y fain a sgwri ceisio yn y rownd gyn-derfynol yn allweddol. Iolo Evans ac yn olwr profiad 7 bob ochr gyda fe. A'r captain ifanc sy'n arwain ym mhob ffordd, David Thirsk. Nathan Pycroft yn un o foes Cai Barraw yr ail reng, fel mae Armando Morgan yn y reng flan. Troed a cicio Aled Jones yn allweddol i sgori pwyntiau. Athletig Pen-y-bont un llygad ar ddyrchafiad i'r bencampwriaeth, ond i ffocws nhw gyd ar y cwpan y pnawn yma. 4 newid i'r sim nath chwarae yn y gyngrair y sadwn diwetha. Owls nôl mewn i safle'r maswr a'r prif y ffordd o Rhys Williams. Digon o brofiad gyda fe fel ni wedi clywed yn symud i'r canol. Profiad yr uwch gyngrair gyda Iestyn Merriman a sawl un arall. Dros 100 o gapiau i'r Athletic i'r prop Matthew Norman. Carwyn Roberts, y dyfarnwr. Dine, Darren Randall, Chris Oliver, Ian Davies, y dyfarnwr teledu. Dyma ni de, rownd derfynol, cyntaf y prynhawn, 1 o 3 yn Stadiwm Principality. Caernarfon yn y marŵn a'r melyn. A'r Athletic o Ben-y-bont yn y gwyrdd a'r melyn. Hwna wedi cael ei chario nôl, camgymeriad bych cyntaf, felly lain fydd hon i Caernarfon. Un clwb prynhawn yma wedi gwneud y daith hir lawr, asgwrn cefn ein cenedl y llall di mentro bach i'r dwyrain. 80 munud nawr i benderfynu pwy fydd ar siwrne ore adre. Lain, jyst i mynd o wyth i Caernarfon. Mae'r frig yn ein. Felly mantes fydd hi, wedi mynd mlaen. Sgrym fydd hi os na ddaw dim byd arall o'r symudiad yma. Y ddau glwb yn cyrraedd rownd derfynol. Am y tro cyntaf yn ei hanes. Yr Athletic di bod mewn ran y ieuenctid nhw o'r blaen, ond dyma tro cyntaf i nhw fod yma. Caernarfon hefyd felly am y tro cyntaf. Sneb ar ôl yn Caernarfon. A maen nhw'n licio chwarae rygbi, 4 blaenwr, 4 olwr ar y fainc, mae'n gystadleuol fyna. A'r gic-gosb gyntaf yn mynd i'r Athletic. Grif dros y bêl, Harrison Morgan. Mae Dydgu Morgan Howell wedi gwneud i ffordd lan. Digon o siwrne o ochr calan i'r topiau fan hyn yn Stadiwm Principality, Dydgu. Byddai'n cael yn steps i mewn heddiw gobeithio. Ond jyst gweld cystadleuaeth cyntaf falle dros y bêl yn fan hyn a Caernarfon yn cael ei cosbi'n anffodus. Ie, dim peryg pwy mae Dydgu'n cefnogi heddi wrth gwrs. Lain i'r cefn, i'r Athletic. Dwylo yn y canol dros y llinell fantes, dyna wastad y bwriad. A pêl sydyn, profiad, Olds, mas, oedd hwnna'n lain hyfryd gan John Phillips. Mae wedi mynd mlaen dihangfa i Caernarfon. A gewn ni sgrym gyntaf y prynhawn. Oedd hwnna'n gyfle i rhaid Phillips fel arfer. Pa mae fe'n cael cyfle, mae fe'n cymryd nhw. 17 cais y tymor yma. Ie, da ni wedi sôn am Phillips yn barod cyn dechrau'r gêm, ond jyst edrych ar Pen-y-bont Athletic y ffordd. Maen nhw'n lledu'r bêl. Cyflymder, methu un chwaraewr jyst i ledu i gael cyfle ar yr asgell, ond Phillips yn anffodus. Methu dal y bêl na'r tro hwn. Dal yn elfen holl bwysig o'r gêm, y sgrym. Cadarn yw i, dim problem. Platform yn berffaith i Iwan Evans, neu Southie fel maen nhw'n galw fe. Pam? Agos mae'n dod o Llandeilo. O, am gic i hwnna hefyd gan Jarman yn troi Phillips. Fe'n penderfynu dod mas o dwy'r hugen, cadw'r bêl yn fyw. Aled Jones o dan hon. Trod chwyth. Mae'n gic dda hefyd, ond Powell di darllen ni. 2 drod chwyth.
Dim cicio. Parry. Cario, mae fe'n penderfynu wneud. Clyro mas ord ar y dacl yn dda gan lle alw nhw'n cofis. Cofis dre. Digon teg, dwi'n meddwl. Mantes yw i. Mantes cic gosb. Lot o'r stadiwm yn yr heilwen, lot yn y cysgod. Am brofiad i'r chwaraewyr yma, a'r tîm dyfarnu hefyd, pawb heddi yn glwm o fe, yn profi pethach am y tro cynta. Profiad i'r chwaraewyr, y tîm hyfforddin neu'r tîm tu ôl i'r tîm os liciwch chi, a cymuned Gaernarfon ag ehangach, mae pawb wedi heidio lawr yr A4C dim i gefnogi i tîm nhw heddiw. Lain felly i Caernarfon, just i fas 2 ar 20 yr Athletig o Ben-y-bont. Gordaflu, ond mae hwnna wedi gweithio mas. Pycroft yn neud yn dda. Evans, y captain, cam sefyll mae'r Athletig o Ben-y-bont. Evans. Symudiad wedi baratoi. Mae'n penderfynu cario yn bach o groesi yng nghanol cam yna. Ond cam sefyll oedd y Dan O'Sullivan. Un arall a profiad o'r uwch gyngrair yng Nghymru. Mae'n yn rownd derfynol lleugu, dyddgu, be ni'n neud man hyn? A jyst yn neis gweld Caernarfon yn chwarae siapiau bach o wahanol. Be nes i glywed cyn y gêm y bydde Caernarfon yn mynd am bob cyfle posib ac o bosib yn mynd am y gornel, ond mynd am y pys maen nhw'n benderfynu wneud fan hyn. Ond jyst edrych ar y chwarae, Caernarfon yn edrych i amrywiaeth a treialu siapiau newydd. Dwi'n siŵr sydd wedi bod yn cael ei ymarfer yn galed wrth adeiladu'r gêm yma. Ie, mae'r profiad, ti'n gallu rewi mewn rownd derfynol, dyddgu, mae'n brofiad rhyfedd, pwy sy'n setlo gyflyma, falle fydd yn mynd â hi. Ydy, cytuno'n llwyr a hefyd chwarae mewn stadiwm mor anhygoel ar stadiwm yma, ein stadiwm cenedlaethol ni. Felly gobeithio fydd y nerfau yn setlo o'r ddwy ochr. Dim problem i Aled Jones. 13 o bwyntiau yn y rown go gynderfynol, 10 yn y rown gynderfynol. Triffwynt cyntaf y rown derfynol i Caernarfon. Ac yw cefnwr nhw Aled Jones. Cofis ar y blaen. Ie, mae o'n helpu efo'r nerfau chydig bach i fod y tîm cyntaf i gael y pwyntiau ar y sgorfwrdd. Rhys Williams. Lot o uchder ar ail ddechrau yna. Parry hwnna'n mynd eto. Ie. Ffarmwr. Nid yr wyth arferol be chi'n disgwyl. Mae'n cario'n gryf. Cryfder naturiol gyda ffarmwyr yna be chi'n gweld. Rhaid cadw on ar dir chwarae. Yna beth mae Jarman yn neud. Williams o dan hon. Rhys Williams. Llygadu ambell i fwlch. Dyw i ddim yn mynd yn farw. Ie, mae'r gic yna wedi gweithio mas. Bydd Caernarfon o dan bwysau. Ie, da ni wedi gweld gornest y gêm gicio'n gynnar gan y ddau dîm. Hwna'n reol sydd wedi newid y spel fach nawr yn diwy. Ti ddim yn dod nôl i'r 2 ar 20. Mae'n gic dda i gadw'r bel ar dir chwarae. Ti well off bron. Ti a ware mas o'n ymbell waith, dyddgu. Ac oedd falle chydig o wagle i wneud hynna gan Caernarfon ac edrych, penderfynu edrych lle mae'r gwagle ar y cae. A mae yna wynt yn y stadiwm hefyd. Mae fe'n dod o bob cyfeiriad yma. Powell. Gwrthdrawiad anferth hwnna. Ilan Davies ar dacl. Ond dwi wedi cael cnoc. Na, mae'n iawn. Dwi'n meddwl falle bod Ilan Davies wedi cael cnoc fach i'r pen. Bydd rhaid cadw llygad arno fe. Ond dyma'r Athletig yn dod. Meddiant dal gyda nhw. Pwer Lee Murphy. Nôl mae hwnna di mynd.
O, di dwy'n y ber. Liam Lyng, mae yna'n neud gwaith arbennig. Wel, os ydy wedi cael croc ar y pen, mae Davies yn iawn i gario fyna. Ond ni'n lwcus i weld ar y teledu. A sigledig braidd oedd y coesau wrth i Thurs gario. Pwysi ar Bale. Athletic di dwy'n hon. A Bale yn seithi mas. Croft. Mae Parry di bod yn amlwg yn y 10 munud gynta yma. Oes yna gyfle i fynd yn llydan. Davies unwaith eto yn cario yn y penwys glas yna. Mae Jones di gweld gwagle, ond mae'r gwagle yna yn cael yn sydyn reit. Phillips. Caernarfon moyn y kick-off, maen nhw'n mynd i ennill un. Tom Devine yn gryf dros y Bale. Lot o sŵn yn dod ar ochr chwith y cefnogwyr. Dyna nhw yn ei milodd. Mae'r dorf yn mwynhau yma'n bendant. Cic bach ddeallus gan Caernarfon, just trio ffindio gwagle. Lawr yr ochr. Wel, lot o bobl yn meddwl falle ta'r Athletig o Ben-y-bont bydde'n ffefrynnau mynd hyn, ond mae'n digwydd yn aml, mae'r tîmoedd y de yn cael tipyn o sioc wrth sylweddoli bod chwaraewyr da yn y gogledd, a maen nhw'n dîmoedd da sy'n hynod gystadleuol. Ydy, a da ni'n edrych ar Pen-y-bont ambell chwaraewr falle wedi chwarae ar y cae yma o'r blaen, mewn gwahanol gystadlaethau cyfleoedd. Ambell chwaraewr wedi chwarae hefyd yn y Prem, felly mae profiad o rhywbeth mawr ar gyfer diwrnod fel hyn. Clear, obvious release from the assistants as well. Liam Lyng. Water off. Time on. Water off, please. Eto wedi chwarae hefo Caernarfon ers yn blentyn drwy'r oedrannau. Sneb ar ôl yn Caernarfon. Bydd pawb law man hyn wrth ni edrych ar gefnogaeth yr Athletig. Time is back on. 600 o docynnau glywes i. 600 o'n nhw wedi cyrraedd Caerdydd. Faint o'n nhw bydd yn cyrraedd Adre. Dyna'r cwestiwn. Cic-gosb arall i Caernarfon. A cyfle gwirioneddol fan hyn dyddgu fynd am y cornel. Oes tro gyntaf falle ni weld Caernarfon yn 2-20 Pen-y-bont. Cyfle i fynd i'r gornel. Dwi wedi clywed hefyd camol i safle gosod. A hefyd i'w gallu nhw o ran ysgarmau symudol falle rhywbeth maen nhw wedi sgorio'n aml yn ystod y tymor. We're starting to build. Yeah, we've got a case. They've had the ball to be fair. Yeah, and therefore we've had a contact media when the man is still in the air. Okay, we've got to look at it. Okay, so yourself made contact with the lifter before the man landed at the floor. You're looking at it, or you're done with? This person has made contact with the air. Yeah, when the ball is still in the air. Carwyn Roberts, y dyfarnwr, yn cael gair gyda captain yr Athletic. John Phillips. Mae fe'n hyfforddi yr olwyr hefyd. Digon o brofiad gyda fe. Water off then, please. Afon. Athletic, water off. Yn y Prem. A Caernarfon. Yn penderfynu troi unwaith eto. A dy drod chwith Aled Jones. Pwyntiau sy'n bwysig mewn rownd derfynol. Ie, yn bendant, ag mae'n mynd am y pyst yn gallu adeiladu'r sgorfwrdd fyny yn ara bach. Aled wedi llwyddo hefo'i gic gynta. Cam Thomas, dwi'n meddwl oedd hwnna blaen ysgellwr yn cael ei gosbi. Just i ongl le oedd ddim yn mewn. Nid ar y neidiwr, ond falle ar rhywun oedd yn codi'r dyn. Ti'n meddwl ail gyfle i Aled Jones. Mae'r dorf yn gweithio chi bod e'n llwyddiannus o hwnna. Y floedd yn anferth. Dwbli sgôr a mantes Caernarfon dros yr Athletic o Ben-y-bont. 6-0, 12 munud ar y cloc. Ie, cychwyn da i Caernarfon. Caernarfon yn manteisio ar y cyfleoedd yn hanner Pen-y-bont i fynd am y pyst. Tackle! Ilan Davies yn neud yn dda. Stay, back foot.
Mewn Tacklers release! creu platfform yw faswr Tom Jarman. Syth lawr ganol y cae. Mostod yn risg erbyn 3 cefn yma, a dyma nhw'n dod. Rhys Ward Jones yw hwn. No momentum! Cymorth yno. Stay! Cyfle ni weld beth ar Athletic i gynnig Powell yn gwisgo 14. Fe'n un arall, gynt o Pen-y-bont yn uwch gyngrau'r Cymru. Cyn dyddiau Super Rugby Cymru wrth gwrs. Tackle dda gan y Difain. Solid yw yn y canol. Rhys Williams yn llygadu bwlch. O, syth drwy dwylo Jarman yn yr heilwen. Na gyfle, cymryd risg o Jarman fyna. Wna chwaraewr tu fas i fe. Dim byd yn bod ar y dacl. Mae Rhys Williams yn cael ail gyfle o bosib legadu cic. Pwy sy'n moyn casglu hon, dyna'r cwestiwn. Jarman yn dod oedd y dacl yn uchel. Oedd na law fych mas na wrth Williams. Dim byd yn dyn yn meddwl. Use it! Carried back! Jones. Up and under na cic am bellter oedd hwnna. Ond mae'n cwrso i Caernarfon yn neud yn dda. That's your own player. Ball is there. Gwrthrycio, mae Caernarfon yn neud gwaith caled i'r mewnwr o di'r law yn dy mas. Hawl ych chi gyffwrdd braidd mewn mewnwyr dyddi yma. Playing advantage. Mae'n afantes. Advantage. Mantes cic gosb i wi. Playing the 9. Playing the 9. Cic gosb, chwarae'r 9. Reol newydd arall. Rhaid bod nhw falus wrth gwrthrycio. Nege bod ti'n fwriadol yn bwrw'r 9 ond ti'n ymellwaith yn dydgu. Ydy, mae'r rhif 9 yn cael ei warchod wrth gwrs hefo'r rheolau. Mae disgyblaeth o rhywbeth falle sydd wedi codi yn yr chwarter awr agoriadol. Fydd rhaid fod yn wyliadwrus. Da chi ddim eisiau colli chwaraewr mewn gêm mor bwysig â hon. Centre, defence. Mae'r Athletic o Pen-y-bont yn edrych yn beryglus. Maen nhw'n edrych yn dîm pwerus iawn pan maen nhw'n cael y bêl. Mae lain ymosodol iddyn nhw. Lot o symud. Pwy sy'n mynd lan? Morgan sy'n lan. A dyma nhw yn mynd tuag at lain. Llinell gais. Caernarfon ond yn mynd lawr. Sy'n rhaid i neb symud nawr. Gallai o'n bod yn sgrym i Caernarfon. Always form. Always contact. Take it in. Held up. Scrum down. Red ball. A dyna'r penderfyniad. Gwaith rhagorol gan Caernarfon y fanna'n amlwg wedi wneud i gwaith cartre. I ddelio hefo symudiad Pen-y-bont. Last number's good. Just keep it that way, yeah? Tybed fydd Caernarfon yn delio hefo hon o'n o ran yr exit i ryddhau'r pwysau. Scrum solid yn un diwetha. Yn gwmwys beth sy'n eisiau nawr. Mae'n troi. Mae'r 9 yn cam sefyll fyna. Mae rhaid aros wrth ochr y twnnel dyddi yma. Mae hwnna'n reol arall sy'n newid yn gyson yn y gêm dyddi yma. Bron bob wythnos. Job dal fyny efo bob dim. Y gêm arfer bod yn syml. Ac yn y bôn, mae dal yn. Crouch! Boy! Pen-y-bont yn trial dod i pwysau ar sgrym Caernarfon. Ond y pwysau yn dod yn rhy gynnar. No under control, no. Matthew Norman, dyna fe. Un o feibion Cwm Llynfell yn reiddiol. War rygbi gyda'i dadau. Kevin sy'n bellach mas yn Australia. Yeah, yes. Yeah, it'll be their ball, yeah. The green ball. Y bêl na mas. Lawr yn un sydyn. A Lloyd sy'n cadw cwmni i Ieuan Jones. A centre.
Ie, dim ad Ian Jones, cyfarwyddwr rygbi Caernarfon. Reit te, mae'r cofis yn y prif ddinas, yn y stadiwm am y tro cyntaf. Sut mae hwnna'n teimlo i'r clwb? Arbennig i'r clwb yn hanesyddol a i pawb yn y clwb, yr holl bobl sydd wedi gweithio dros hanner can mlynedd dwytha, da ni'n 50 blwyddyn dwytha, so just gret i ddweud gwir ar hwyl o dda. Fel da ni'n gweld yna o'n nhw'n sgorio ta, ia. Ond mae'r daith yma wedi bod yn un arbennig, rhaid i chwarae tîm o ansawdd a safon uchel, a da ni'n heiddi bod yma heddiw, a mae'r clwb i gyd yn falchio bod ni yma heddiw. Ie, wrth gwrs bod chi'n heiddi bod yma, a fi'n gwybod mae Bridgend newydd sgorio, ond mae'n gêm hynod o ffyrnig hyd yma. Oeddech chi'n disgwyl hynna? Oedden ni'n gwybod bod nhw'n dîm da, maen nhw'n clas ac, da ni'n gweld rhai o gemau nhw, oedden ni'n watchad fideos o'n nhw, da ni'n gwybod bod nhw'n dîm da, ond da ni wedi chwarae, da ni heb golli drwy'r tymor chwaith, a mae'r, swn i'n dweud, mae'r gyngrau yn y gogledd yn gystadleuol, reit? A di bobl yn meddwl bod ti'n mor gystadleuol na ma hi, a mae'na safon o rygbi da yn y gogledd yn cael ei chwarae. Ie, ni'n gallu gweld hwnna. Pob lwc am gweddill y gêm, Ian. Diolch yn fawr. Diolch. Trosiad. Ie, Rhys Williams. O, bwrw postyn mae hwnna'n mynd i wneud. Dim trosgais felly. Mae yna lain yn lan i yr Athletic a'r dwylo yn dda. Yn ryddhau a creu lle i John Phillips ac yn sgori ceisiau fel mae wedi wneud trwy gydol i yrfa. Ie, jyst edrych y ffordd maen nhw lledu'r bel, y ffug best. Mi ydw i'n mwynhau y ffug best wrth gwrs. A Cais yn y gornel. Cais rhif 18 am y tymor, Lwng. Caernarfon awr yn edrych i ymateb. Jarman. Jones yn bwrw'r lain. Mae'r crysau'n liwiau gwahanol, ond mae'n galed am ythwaith. Mae'na fflach o felyn ym mhob man yma. Pwynt o fantes sydd gyda Caernarfon ar hyn o bryd. Mae'n gic gosb arall sy'n golygu cyfle arall. Bach o gegan hefyd. Cam Thomas yw hwnna. Siarad efo dwywaith, dwy gic gosb yn ei erbyn e. Typical blaen ysgellwr. Beth mae Caernarfon yn mynd i wneud nawr? Am y cornel, Dydgi? Ie, am y gornel. Sefyllfa perffaith, cic dda, llinell ar y 5. Tro cyntaf i ni weld Caernarfon falle mor agos i'r linell gais, tybed beth allan nhw'n wneud yma'n hyn. Ennill y lain yw'r jobyn cynta i nhw'n wneud. Y lain ddim wedi bod yn lan mor belled. Oedden nhw'n cadw hon yn syml i'r blaen. Fi'n gweld y captain Thirsk yn mynd lan tipyn. A dyna'r penderfyniad. Trial gosod hon. Ysgarmes symudol i symud. Lwng ar bel nôl. Mae Norman fod yn ofalus fyna. Mae'n rhaid i Caernarfon chwarae hi. Iolo Evans yn neud yn dda ar ôl y gwrthdrawiad cyntaf yna. Mas o drws Kevin yn mynd. Cic ar draws y cae. Long ti yn cael y bel y bas nôl ti fewn i Jones. Fe'n dadlwytho. O, mae'n cyrraedd! Roberts yw hwnna yn tirio i Caernarfon. Am ymateb iddyn nhw. Pwysau gwirioneddol cyntaf maen nhw wedi llwyddo dod i ar yr Athletic o Ben-y-bont. Ond Roberts yn tirio cais cyntaf Caernarfon. Maen nhw'n hellach ar y blaen. Caernarfon yn manteisio ar y cyfle. Fel oeddwn ni'n dweud tro cyntaf allan ddwfn yn y ddwy ar hugen. Yn lledu allan, mynd am y gic ar draws cae. Chwarae da fan hyn, mi oedd hi'n ddau yn erbyn dau, a Roberts hefo'r gefnogaeth ac un cyfeiriad a penderfyniad oedd gen Roberts wrth erbyn y bel yma. Oedd y linell gais ac ymestyn cario 2-3 o chwaraewyr Pen-y-bont. Lot o waith dy fe wneud. Ond cadw'r bel yn fyw, dyna'r bwriad, a dyna'r ffordd mae Caernarfon y moyn chwarae. 4 olwyr dyn nhw ar y fainc, 4 blaenwr, falle'n dangos hynny. Maen nhw wedi dod yma.
i chwarae rygbi. A'r gwir yw, so chi'n dod mor bell am y Caernarfon wedi dod i beidio wneud hynny. Trosiad hyfryd gan Aled Jones. A'r ymateb perffaith. Gan boes y dre, maen nhw ar y blaen yn erbyn yr Athletig o Ben-y-bont, bellach nawr o 13-5. Ie, mae Aled Jones yn dod ar y profiad fewn i'r garfan hefyd. Ac yn cael y pwyntiau hefo'r droed. Ydy'r Athletig di ennill y bêl yma. Na, maen nhw'n cael eu cosbi. Maen nhw ar ochr anghywir y dyfarnwr ar hyn o bryd. Dyn cynta mewn ar y bêl. A mae'r Athletig o Ben-y-bont yn gwybod bellach bod nhw mewn gêm. Ydy, mae yn agos bod Caernarfon ar y blaen ar hyn o bryd. Disgybles falle, bach o her i Ben-y-bont ar hyn o bryd hefyd. Okay, red on the line. That's yours. Take a step off. Okay, take a step off. Yeah. Lain i Caernarfon. Cystadlu oedd yr Athletic. Norman yn casglu o'na ar y gwt. Step away. Nifer o'r tîm yma gan gynnwys i fe sydd wedi chwarae 160 o gemau i'r Athletic wedi dod yma i'r stadiwm gyda'r tîm ieuenctid. A dyma'r gŵr Perig Phillips unwaith eto. Off your feet now! Off your feet! Tria cael ei ddwylo ar y bêl yna. Playing the advantage. Torri trwyddo. Ward Jones, bas nôl tu fewn. Yr Athletic nawr yn cadw'n fyw. Nhw am ymateb. Stay. Blaen esgellwr, Cam Thomas. Neck row. The advantage is up. Stay. Mantes kick gosb. Trial torri trwyddo. Brown yn neud Gabe Brown. Dwylo da nawr gan yr Athletic. Yes. Y ddoi dîm am y chwarae. Behind. Still playing the advantage green. Real ding-dong o gêm nawr. Norman troi mas o'r dacl yn wedi colli fi. Oeddi wedi mynd mlaen? Do yn ôl y sôn. No advantage, neck row. Ie, amddiffyn da gan Caernarfon, ond just disgybles, ond mae Pen-y-bont mor berig yn ymosodol. Da ni wedi gweld Phillips yn torri y linell sawl tro. Neck row. Ie, dyma Phillips yn mynd. Unwaith mae o'n cael unrhyw fwlch, mae rhaid i Caernarfon fod yn wyliadwrus a hefyd gofalu'r ardal y dacl. Gwarchod hi. Dyfarnwr teledu oedd y penderfyniad yna Ian Davies i wneud y gêm yma fel yn dyfarnwr teledu. Glywes i fe'n gweud neck roll, Centre, red. Defence. Mae'r cyfle yma nawr i'r Athletic o Ben-y-bont. Eto lot o symud. Cystadleuol oddi. Hold. Morgan ar naid a dyma yr Athletic yn trial adeiladu. Bethach ond rhyw ffordd neu gilydd. Mae Pycroft mewn yn ei chanol i, oedd wedi cael y bêl. A mae Norman wedi cael ei mas. Mae lawr o'r ochr dywyll. Troi cwpl o weithiau. Cael get away gyda un. Williams. Pwer nawr ar fraich mas eto. Caernarfon yng ngham sefyll. Swmpar o dacl. Penderfyniad gan Iolo Evans iddo mewn. Yr Athletic yn gwybod bod y kick gosb yn dod. No advantage, offside. Penderfyniad gyda'r Athletic i neud nawr. Oes ia, mae'n mynd chydig yn ffyrnig. Ond ni jyst yn gweld tackle. Shot called. Yn mynd i mewn gan Iolo fan yna. Offside. Infield. Good call, thanks, Jess. Ie, dyma hi'r dacl yn dod. Ddim yn ei disgwyl i ochr Pen-y-bont.
Wel, yr Athletic yn dangos faint maen nhw'n parchu Caernarfon. Rhys Williams ar gic. Fe'n llwyddo ar gic gosb. 13-8 yw i felly. A ni lli clywed gan gynfachwr Cymru ar llewod. Ken Owens, Ken, beneidio hon mor belled. Game great ar y foment. Y ddoi tîm yn mynd ati, ond Caernarfon sydd yn ennill y brwydr ardal y dacl ar y foment. So, yn amddiffynol, maen nhw'n dod bant o'r bil yn ymysodol, maen nhw'n rhoi pwysau ar yr Athletic o'n ni a adeiladu'r pwyntiau. Ond hanner diddorol hyd yn hyn. Yr Athletic yn edrych yn bwerus, Ken. Nhw odi Caernarfon yn gallu gwrth-sefyll nhw am 80 munud, ti'n meddwl? Wel, ar y foment, mae Caernarfon yn y gêm a dangos y ffyrnigrwydd yn amddiffynol gyda ni gweld Iola Evans fyny. Ond byddai gweld siwt mae'r dygnwch yn mynd gyda'r boes ni. Mae yr Athletic yw'r tîm fwy corfforol y foment, ond os mae'n aros yn y gêm, pwy oer? Diolch i ti, Ken. Yna chi corfforol Cam Thomas yn claddu Aled Jones, cefnwr Caernarfon. Iwan Evans. Trial trefnu peddach i Ilan Davies, i Ben yn glir. Araf y meddiant i Caernarfon. Iolo Evans. Tîm saith bob ochr Cymru, wrth gwrs. A fe wedi bod, cario Armando Morgan. Caernarfon yn mynd trwy'r cymalau. Ddim yn ennill gormod o dir ar hyn o bryd ydych chi. Na, maen nhw'n defnyddio lot ar y blaenwyr yn mynd o un ochr i llall, ond oes mae eisiau amsugno ar amddiffyn, ond dwi eisiau gweld symudiadau fel hyn. Bron a gweithio mas, ond Tom Morgan sy'n gallu agor i lan, a un arall sy'n gallu mynd, Phillips. Dal gafel ar y bel, o bosib y bas i Powell bydde wedi bod ore. Ond dyma Powell nawr yn cael y bel. Y prop Ben Owen yn cario ar fraich mas, Mantes. Yn cyrraedd â sgrym fydd hi, ond Rhys Ward-Jones troi mas o'r dacl. Mantes drosto nawr, sgrym bydde wedi bod, bwrw ongl hyfryd. Y Sullivan i hwnna, a Sullivan yn sgori cracar yn rownd erfynol. Cwpan yr Adran gyntaf. A ni'n gyfartal ar ôl bron i hanner awr. Cais gwych i'r Athletic o Pen-y-bont. Da ni gweld Pen-y-bont falle hefo chydig bach fwy o lwyfan o ran defnyddio'r blaenwyr. Ond jyst edrych ar symudiad bach Caernarfon, trio rhywbeth newydd, gweld triol Pen-y-bont yn ddwfn. Ond mae Phillips yn serenu heddiw, mae o'n ennill medre i Pen-y-bont. Ac edrych yn ymateb. A beth sy'n neis yn Pen-y-bont ydy, maen nhw'n defnyddio'r blaenwyr, ond y llwyfan yn ôl i fynd drws cefn os liciwch chi, lle maen nhw'n gallu lledu yn sydyn hefyd i'r olwyr. Y gwyrdd a melyn sy'n nawr yn dathlu. Williams. Yn llwyddiannus. Ac am y tro cyntaf o'r prynhawn o'r rownd erfynol. Yr Athletic o Pen-y-bont sydd ar y blaen. Llai na 10 munud ar ôl yn yr hanner cyntaf yma. Dyna yr hediad neu'r toriad perffaith gan o Sullivan o'r ongl. A hefyd y cyflymder ganddo hefyd i fynd heibio Aled Jones. Jones ar ail ddechrau, cystadleuol. Mae hwnna wedi gweithio mas i Williams, Jacob Williams. Ond fe'n cael ei lorio gan Liam Lung. Stay! Just a knock on! Still playing your thought, just a knock on! Dihangfa bydd yr Athletic y moyn o fan hyn. Edrych am mwy llongl i wneud hynny. Tackle move! Stay! Cam Thomas oedd yn cario. Oeddi Jacob Williams yn mynd i benderfynu i wneud ei hun. Ar drod dde yna. Kick fox yw hon. Bach gormod, bach yn hir. Jones o tanni. Agor i lan.
Sgoriwr y cais Roberts. O, ysbytbas oedd hwnna. A mae yna gyfle nawr. Oeddi Williams yn gallu casglu. Oeddi ma fe. Y bas. Nôl ar y tu fewn. I Rhys Ward Jones. Agor lan maen nhw'n ei nawr. Phillips yn gweld gwagle yn tu cefn. O, cyfro gwych. Mae yna'n dacl uchel o bosib. Oeddi mai. Mantes. High tackle advantage. Pycroft oedd nôl yna, dwi'n meddwl, i Caernarfon. Ie, wir. Gwaith gwych gan yr ail reng. Beth oedd yn ei mas yna? Wel, oedd o'n y lle cywir, ond 2 funud eitha gwyllt o un ochr i'r llall am ddiffyn Caernarfon. Just yn gwarchod y gic gan Pen-y-bont. Nhw'n trio ffindio gwagle. A cic gosb i Caernarfon ar ôl tacl uchel. Da ni wedi gweld sawl cic gosb yn yr hanner awr agoriadol. Fel wedodd Ken Owens, os yw Caernarfon yn gallu aros yn y gêm y dyddgu, mae yna gyfle os e. Mae'r Athletic yn edrych yn beryglus, ond dyna'r dacl uchel. Ie, does dim byd llawer rhwng y ddau dîm o'r hanner awr agoriadol da ni wedi gweld. Thwys gen ennill hwnna fel Delmi Thomas. Parry. Mae wedi bod yn dawel am y rhyw 10 munud diwetha. Mas o'r drws cefn, mae hwnna'n mynd. Jones, o, mae hwnna'n gics yn hwyro. Fel mae'n adlamu. O, lan yn berffeth i long, gethin long. Jones yn cael y bel nôl. Os na gais fan hyn i Caernarfon. Oes! Tom Divine y canolwr. Bob tro maen nhw wedi cael ei dodi o dan bwysau. Mae Caernarfon rhyw ffordd neu gilydd di gallu ymateb. A'r tro hynny, cic fach bwt yn ffindo'r gwagle. A bwns y bel rygbi yn ffafrio Caernarfon. A'r gŵr yna, Tom Divine. Ie, dydy'r bwns ddim yn ffafrio, ond Aled yn rhoi y gic fach drwad y fawns yn berffaith. A beth sy'n hyfryd i weld ydy Caernarfon yn chwarae fel tîm, y gefnogaeth yna ar y chwith, ar y dde, a Divine yn cario. Dau o chwaraewyr Pen-y-bont hefo fo dros y linell. Cais a hanner. O, moment i gofio, moment i drysori. Plastrer yw Tom Divine. Wel, falle geith fe ddwyrnod bant i llun. Dod nôl ar ôl triniaeth ar ei ben glin. 2 flynedd dwi'n meddwl oedd e mas ar ôl cael triniaeth yr ACL. Dim o'r cynta nôl. Gam ffordd i ddathlu bod nôl ar gair rygbi. Cais yn Stadiwm Principality. Gall Aled Jones nath greu e dros i fe. Yr ateb yw gall. O, mae hon yn dipyn o rownderfynol. 2 gais yr un, Caernarfon nawr nôl ar y blaen. 20 i 15. Lot o waith ydi fain i wneud. Oedd, ond oedd y gefnogaeth yna ar cyflymder, a dwi jyst yn edrych ar y dorf, ar yr awyrgylch sydd yn y stadiwm. Mae'n hyfryd bod yma. Casglu'r gic yn bwysig. Oedd hi ddim wedi mynd mlaen. Iolo Evans. O, wel, falle oedd hi. Mlaen o ddwylo pwy? Ie, mlaen o ddwylo'r Athletic. Y tîm yn cyfathrebu, y tîm dyfarnu hynny yw. Chris Oliver ar y pen draw na. Time off. Anna fach mynd un dyn ni. Time off. Just about yr oedi cyntaf ni wedi cael yn y beth ni wedi cael. 36 munud. Ydy mae wedi bod 36. OK. Ie, just gwrando ar y dyfarnwr. Dyfarnwr Clwb. Captain! Yna gic gosb yn mynd i fod. O, hwn yn brofiad newydd, i fyd o fe, agos dyfarnwr Clwb. With a penalty here, there was contact from Green in the air on a red player. We're going to restart with the penalty, contact from Green in the air onto a red player. There was contact from Green. Neb yn sylwi arno fe. Dim hyd yn oed ni a ni'n gallu gweld e. Time is on. Ie, fel o ti'n dweud, y dyfarnwr tyledu, falle rhywbeth dydy y clwbiau hyn yn bendant ddim wedi arfer hefo fo.
Okay, thank you. Kick-os I Caernarfon. Calon lan i'n clywed yn y stadiwm. 36:20 on the clock. Dy beth wneud ddigwydd yn gêm yma yn y rownd derfynol. Centre, good. Maen nhw'n mynd I gael noswaith anhygoel. Dwi wedi clywed bod yna falle rhyw sybrydion bod yna after party wedi'w drefnu. Os. We're going. VIPs yn unig. Iolo Evans. Ffarmwr. Yeah, good 7. Yn cario'n gryf. Long. Tackle move. Just yn cyrraedd hanner ffordd I Caernarfon. Eisiau gor chwarae fan hyn. Thirsk. Fe'n penderfynu. Rhedeg syth mewn I Matthew Norman. Davies ar ongl. Move now. 5 out. Good. Jarman. Maen nhw am chwarae. Evans. Fe'n penderfynu cicio. I ddwylo Rhys Ward-Jones mae hwnna'n mynd. Powell ar gic. Trod chwyth yna. Ie, Caernarfon yn mynd am y gic yn eitha aml ar y sianel tu allan i'r 13. Wel, buddigoliaeth fach fyna i'r Athletic. Maen nhw wedi ennill tipyn o dir a nhw fydd ar tafliad. Perfect. Ydy, Caernarfon dan bwysau ac yn cael I gyrfod I gicio falle i'r ystlys. 5 yn y lain, dwi'n meddwl, i'r Athletic. Beth dyn nhw I gynnig? Os, hynny yw, enllyn o'r bil. Lee Murphy ar tafliad. A ni'n gwych i'r cefn. A dyma'r Athletic yn dod. Merriman. Williams. Mewn i'r tywyllwch maen nhw'n mynd. Tackle dda. A'r bel na wedi mynd mlaen am ddiffyn gwych gan Iolo Evans. Arbennig gan Iolo Evans a Caernarfon y fanna. Maen nhw wedi addasu, maen nhw wedi ystyried bod Athletic yn lledu'r bel yn gynnar. Maen nhw eisiau cael Johnny Phillips ar y bel ar yr asgell. Ie. O Wanderers. Crwydred Llanelli yn cyrraedd. Tair gêm ar eich cyfer chi, cofiwch. Crwydred Llanelli yn erbyn Ton D. Y gêm nesaf. Cwpan a bencampwriaeth. Cwpan yr uwch gyngrair. Pont y Prydd yn erbyn Cross Keys. Nôl. Rownd derfynol. Cwpan Adran 1. Caernarfon ar y blaen yn erbyn ar Athletig Pen-y-bont. Mae Parry. Gwaith gwych. Profiad gyda fe o chwarae rygbi Gogledd Cymru a o'r Athletic di dwyni. Thirsk. Fe'n cael ei lorio nawr. Caernarfon di cael y bel nôl. Eiliadau sydd ar ôl yn yr hanner yma. A nhw fod yn bwysig bod nhw ddim yn gor chwarae fan hyn. Sdim eisiau nhw'n neud. Ie, jyst dechrau gweld rhyw man gamgymeriadau. O, ambas hyfryd. Ond ambas hyfryd. A bylchiadau gan yr asgellwr. Kick-os. Gethin long oedd ar bylchiad yna. A mae Caernarfon ddim yn moyn gryndon o fi. Maen nhw dal yn moyn chwarae. Yn enwedig pan mae Mantes kick-os gyda nhw. Jarman, pas wych. Jones, mas yn llydan. Roberts yw hwnna, unwaith eto. Mae'r Athletic di dwy'n hwnna os bosib. Cam Thomas, yn cael ei gosbi, bydd e ddim yn gallu credu ni. We'll talk. No. 7, come here. O'n i'n meddwl bod wedi gwneud gwaith gwych. Competition was fair. You've both gone into the competition, no issue at all. The tackle, the ball carrier was released. 1-on-1, you've gone and then put yourself to the ground to gain the ball after that. The competition was fair. You had to stay on your feet. So there was no offence initially. It was a fair jackal. Okay, and then he's gone to put himself to the ground to gain the ball. Wel, gewn ni'r fantes o weld hyn eto o dwylo Cam Thomas ar y bel. Felly yna beth oedd e'n dadle, ond mae rhaid I fe fod yn ofalus, mae fe wedi cael ei gosbi sawl gwaith. Ie, y gwahaniaeth rhwng bas hyfryd neu rhyngdipiad, mae'r linell yn fain. Caernarfon di ennill y lain. Dyma'r hyrddiad yn dod.
Rhaid nhw weithio ddyn ôl a maen nhw wedi wneud ni. Wedi cyrraedd y llawr nawr, odi'r bel yno. Odi, mae yna. Least now, the ball is there. Ball is there, you've got the ground now. Yr Athletic y moyn sgrym, ond mae'r bel yno, fel wedodd y dyfarnwr wrth i Ilan Davies bwrw lain. Nawr mae yna gyfle i'r Athletic i fynd. A dwi'n siŵr byd nhw am chwarae. Williams. Pwysau arno fe. A dwi'n cael ei bengliniau i'r llawr. Odi. Okay, lads, back. Cadw'r bel yn fyw. Na beth mae'r Athletic falle o bosib yn trial wneud, ond dros yr yslis mae yn mynd. A dyna'r chwiban am yr hanner yn mynd yn Stadiwm Principality. Rownd derfynol Cwpan Adran 1. A am gêm ni wedi cael 40 munud yn llawn drama. Troi rown yn sydyn byd nhw'n wneud, dim ond 5 munud e gwyl si dwi'n meddwl, a'r tîmoedd yn aros mas ar y cae. Ond am hanner. A'r sgôr ar yr egwyl, Caernarfon 20, yr Athletic o Ben-y-bont 15. Croeso nôl i Stadiwm Principality. Rownd derfynol
Cwpan Adran 1 rhwng Caernarfon ac Athletig Pen-y-bont. Ac am gêm, dyn ni gael y cofis ar y blaen o 20 pwynt i 15 ar y hanner. Gêm sydd diddannu'r dorf gyfan, Ken? Na, mae wedi, mae wedi bod popeth ynddo fe. Mae'r ddoi tîm wedi dod mas i chwarae, dangos eu doniau. A pob clod nhw dangos beth mae'r rygbi ar y safon ma'n edrych fel. Ie, 4 cais wedi bod 2-1, ond y gwahaniaeth ei bod bwrpas ar y sgorfwr ydy'r cais ola o'r hanner gan Tom Devine. Na, gwaith dda, wedi gweld y gwagle, yr ysgellwr pigo'r belan. Ond mae gwaith grec gan Jarman fan hyn, cario. Alla wedi mynd am y cornau hunol, gweld bod Tom Devine yn y safle i sgori'r cais. Mae wedi bod yn gret heddi, Tom Devine. Mae wedi troi'r bel drosto. A jyst gweld, jyst yn baco hunain a mynd amdano fe. Yr un gwaniaeth yn y ddoi tîm ar y foment sydd wedi bod disgybliaeth Caernarfon a'r Adran y Dacl yn gobeithio yn wneud am y 40 munud i ddod. Nes ti enwi ar ddechrau'r gêm Caernarfon a mynd â hi, ti'n sticio fo'r ddarogan yna? Ar y foment, ti'n gallu gweld Pen-y-bont Athletic bach fwy corfforol, os maen nhw'n gallu gael fwy o'r gêm a fwy o'r pel yn byd nhw'n rhoi pwysau ar Caernarfon, ond fi'n edrych mlaen at yr ail hanner. Yr ail hanner ar fi'n cychwyn neu wedi cychwyn lle nôl ni at ein tîm Clwb. English language commentary with Josh Davidi and Phil Steele. Ac yn y Gymraeg, bydd Morgan Howell a Rhys ap William. Diolch yn fawr, Dios. Ie, yr ail hanner. Rhyn peth, please, am y 40 munud nesa. Tipyn o rownderfynol. Y ddau dîm wedi dod yma i chwarae. Caernarfon yn y marŵn a'r melyn. A'r Athletig o Pen-y-bont yn y gwyrdd a'r melyn. Off the boot, off the boot! Na ddim dim ymlaen wrth Mei Parry. Nid i gael gêm dda. Thirsk. Penderfynu. Cario. Y daclen uchel o fi. 10 high tackle. Oliver Olds. Wedi chwarae rygbi'r gyngrair. A'r daclen uchel. 10 high. Yeah, that's mitigated. High. Oedd hwn yn broblem. Cicio cosp, disgybleth yn broblem i'r Athletic yn yr hanner cynta, dydgi. Oed, a un o'r pethau cyntaf da ni weld yn yr ail hanner. Tacl uchel, mae eisiau bod mor ofalus. O ran uchder y dacl. Ie, chydig o wynt yn y stadiwm, mae'r to ar agor wrth gwrs, mae'r haul yn do fewn. A dyma ni'r dacl Thirsk yn cario'n galed. Y dacl chydig yn uchel gan Oliver Olds. Lain dda i Caernarfon. Mae yn gweithio mas. Bedwyr Jones oedd ar Darllediad. A fe yw'r prif operator yn y lain i Caernarfon. Ond Cymoni nath Ilan Davies. Y bel yno i Evans. 6 move! Good. Yn gwrando nath Dan O'Sullivan. Sgorodd e cracar o gais yn yr hanner cynta yna. Un arall, Devine nath groesi. Ond yn penderfynu cicio. Phillips i Powell. Ond o dan bwysau. Yn cyfuno am yr ail waith. A Phillips yn llygadu bwlch. Ac yn dod o hyd i hun. Mae fe'n wybiwr. Tacl dda gan Iolo Evans. Ond y dadlwythiad nôl i Powell. A maen nhw'n gallu newid gêm. Olds mae di mynd mlaen o'r dwylo. Iolo Evans ar bel. Chwaraewyr ar lawr. No advantage coming there from the knock-on from Green. Gilydd, mae Devine a Olds lawr. Dim mantes. Ond wnaethon ni drafod o fe. Os dde'n agor lan, dydgi wedyn pa mor berig yw Phillips a Powell. Ac yn enwedig falle pam mae Caernarfon yn cael cyfle. Caernarfon yn dueddol falle o roed y gicfach drwad pan maen nhw'n lledu, ond mae Phillips yn serenu. Fyddwn ni'n hoffi gweld sawl medr mae o di gael yn y 45 agoriadol. Mae'r gefnogaeth yna gan Athletics, ond tackle gan Iolo Evans. Dyna fe, John Phillips yn y ffordd i'r olwyr yn yr Athletic. 18 cais nawr y tymor yma. Disgwyl i rywun fel fe ddod lawr i'r adran gynta a sereni. A dyna beth mae fe'n neud. A beth mae wedi neud trwy gydol y tymor. A dyma fe unwaith eto.
Cicio trwm. Keep working back. Aled Jones, cefnwr Caernarfon, casglu hon. Trod chwith. Wel, Cam Thomas yn gwisgo 7. Not held. Yn cael ei lorio, ond ddim wedi cael ei ddal. Gallu symud. O'Sullivan. Tackle release. Release. Caernarfon yn cael ei cosbi nawr. 16 release. Eilydd ar y car. Your assistant tackler, you Tom want to Lewn yn release. gwisgo 16 o hyd. Tom Gwynfais yn dechrau'r gêm yn gwisgo 16. Lain sydyn, felly ewn i lawr. Bach o fwlch dyn ni i gael gair wrth Lloyd. Dwi'n meddwl Nathan Holman, is-hyfforddwr Pen-y-bont. Nath, it's been a brilliant game so far for the neutral. I don't know how you're feeling on the side. It's very tight. What were the messages at half-time? So I feel like you've started to find your feet. I think it's important for our boys that we start getting through a few phases here, because once we've gone to 4 or 5 phases, 6 phases, we've started to open up a bit. There's a lot more space out there for us. So the message really is be a bit more disciplined without the ball and get through a lot more phases when we have the ball. Yeah, and like I said, it's been so close this game, so tight, a brilliant game to watch. Were you expecting it to be this tight? Yeah, it's a cup final at the end of the day. Emotions are high for everyone. And I think it's showing out there, to be honest. You know, some things, some 50-50s that we probably hold on to normally. I think it's just getting to a couple of boys, but, you know, that's the occasion, and, you know, it's just great for the boys to be here. Yeah, it is a great occasion. How was the feeling in camp leading up to this final? Oh, we've had really good preparation. We're on a good league run as well, so we've gained momentum coming into today. Training's gone well, so... Yeah, we're probably at our best. We're as good as we could be coming into here. Nathan, all the best for the rest of the game. Thank you, mate. Cheers, top man. Scrum gadarn i Caernarfon unwaith eto. Cam sefyll. Yr Athletic. Number 8. Broke his spine. A Nathan Holman yma ar yr afforddwr yn gweud, mae'n dwyrnod mawr, falle bod ambell un ddim cweit ar y marc gyda'i disgybeth, o just o achos hynny, yr ysfa i berfformio. Ia, falle yr ysfa, falle i o'r chwarae trio gormod ar y cae, trio gormod fel unigolyn. Ond maen nhw wedi chwarae fel tîm i gyrraedd y rownd yma. A just pigo ar be oedd yr hyfforddwr yn dweud hefyd, pa maen nhw chwarae 3 neu 4 cymal, mae pethau'n dechrau agor i Athletic. On the line. Eilyddion digwydd. On the line, win. Stay. Tom Morgan a Ben Owen yn gadael. Time on. Ben Cording ar y cae a Jacob Perkins. Let's just double check. Subs are all good. Okay, my call. I didn't go time on. Newid yn gynnar yn yr ail hanner. My mistake. Leung. Tafliad da i'r cefn ar Bedwyr Jones eto. Peiriannydd sifil. Fel o'n i'n gweud, fe sy'n rhedeg y lain i Caernarfon. Leung, penderfynu mynd, eisiau help yna fe nawr. Norman, bron a cael y bel yna. Gwaith gwych. Nôl ar ei drad yn sydyn oedd Norman. Llam sefyll unwaith eto, Merriman. Evans. Jones ar gicna, neb yn cwrso. Number 8. Nôl dewn nhw, mae'r law yn mynd i'r boced. Maen nhw wedi cael sawl rhybydd. Ond Merriman sy'n tynnu'r penwisg, a fe mynd i gael 10 munud. Yn eistedd lawr yn y cell cosp. Ie, dwi wedi bod yn meddwl pryd fydde'r dyfarnwr yn mynd i'w boced. Sawl kick gosb wedi cael ei roed yn erbyn. Jones yn mynd am y gornel. Mewn i'r 2 hugen, mae yn mynd. Dydgu pa mor bwysig yw i sgori gynta yn yr ail hanner yma. O, hanfodol bwysig fel mi nath Caernarfon yn yr hanner cyntaf mynd am y pys. Mae yna gyfle o eiraidd i Caernarfon yn fan hyn. Athletig lawr i 4-10. A Caernarfon hefo llinell yn i 2 ar hugen. Lain Caernarfon. Yn effeithiol eto, a mae yna sgarmes ymudol yn dechrau symud siamlan hefyd.
Dal ar ei trad, dal yn mynd siamlan. Mae pac Caernarfon, nawr mae lawr. Davies sydd ar bêl. Evans, gwrthrycio. Mae'r Athletic yn neud rhaid i nhw aros ar ei trad. Oedden nhw wedi dwy'n y bêl. O, gwaith gwych gan 8. Yr Athletic. Y bêl yno i Jacob Williams. Dal pwysau. Olds. No, committed, go! Bydd y dyfarnwr Clwb yn gallu edrych ar hwnna eto. A dyma Caernarfon yn dod. Dadlwytho yn wych. Iwan Roberts, ond mae hon yn mynd i eistedd lan i ddwylo. Phillips. Mae Phillips ar cyflymdra i fynd yr holl ffordd. Dathlu yn gynnar. Ac yn llithro mewn. A ni'n gyfartal am yr ail waith yn Stadiwm Principality. Ie, mae Phillips yn y lle cywir ar yr amser cywir. Phillips yn danos i sgiliau fel cefnwr. Just edrych ar y chwarae, Caernarfon ddim efo digon yn ôl i gefnogi Phillips efo'r gic bach drwad y sgiliau pêl-droed, y bounce y bêl hefyd yn garedig, a dan y pyst unwaith eto. Thank you. Cais yn sefyll, falle nawn nhw edrych ar rhywbeth arall hefyd. Beth na ddigwydd yn maswr nhw Oliver Olds. Ond y trosiad yn digwydd. Rhys Williams, y prif hyfforddwr, yn llwyddiannus ac yn dod i'r Athletic nôl ar y blaen. Nath y bêl yn ymlaen. Gallech chi ddadle yn ni o'n un nath ymateb. Chwymwyth a redeg hefyd. Nerth i drad John Phillips, captain yr Athletic, yn coroni ail gais iddo fe. A mae gennym ni dipyn o gêm ar ein dwylo. Dim ond 2 bwynt sy'n rhwng y ddau dim. Stay. Use it. Yr Athletic di cymryd yr ail ddechrau. Ymateb mae Caernarfon wedi llwyddo wneud bob tro, a dyma nhw'n mynd unwaith yn rhagor. Syth trwyddo'r canol. Evans yn trial mynd. Rodri Jones yn gwisgo 22 arno, Thirsk yn cario. Jones yn gofod gweithio am hwnna. Lwng. Jones. Iolo Evans, oedd na groesi. O, anlwcus Caernarfon fyna. Oedd na le mas yn Llydan. Ball step behind. It's not fast. Ambell un yn dioddau bach o gramp hefyd. Tra bod na bach o oedi lawr yn Lloyd Lewis. Time off, time off. Reit, efi nôl da Ian Jones. Reit, nes i siarad i ti ar dechrau y gêm o fe'n hynod o agos, 6 pwynt i 5 pryd ni. Mae fe'n 22 i 20 ar hyn o bryd. Be ti'n neud o'r gêm anhygol yma, hyd yma? Mae'n gêm arbennig o dda, ddau dîm yn mynd amdani hi, safon y rygbi'n arbennig o dda, i gwir, mae'n glod i'r ddau dîm. Gret, wedyn just i ni cadw'r bel bach mwy, da ni ar y funud, da ni'n bach. Da ni'n digon taclus efo'r bel, da ni'n cadw'r bel, da ni'n gwneud 2 gymeriadau, a da ni'n gadael nhw nôl i mewn yn y gêm, cos 2 gais maen nhw wedi cael can gymeriadau ni, so da ni eisiau bod bach fwy solad, bach fwy tyn, a just chwarae'r cae, basically, a chwarae'r areas iawn, de.
Pwy ti'n edrych lan i'r tîm i camu lan nawr? Pwy sy'n syrenu fan hyn? Pwy yw'r arweinwyr fan hyn? Mae David Thirsk yr wys dydi ac yr atec y ddau bacro yn arbennig. Mae'r cefnwyr, mae Gestyn Dafydd wedi dechrau ofnadwy o siarp i ni heddiw. Wedi mynd o'r asgell i'r cefnwr rwan. Mae tîm i gyd ydi, chwarae teg yma. Mae'n ymdrech tîm i gyd, pob yn y sgwad 23 gyd ydi. Hanner awr i fynd, pob lwc bwy. Diolch. Cheers. Nice one. Pêl ar Athletic yw i. Trwodd. Mae Sullivan dwi'n meddwl yn mynd. Fe'n brasgambi. Ac yn croesi am ail gais. Action replay o'r gyntaf. Yn bwrw ongl. A mae'r cyflymdra a'r cryfder ganddo. A'i dyma'r foment lle mae'r gêm yn llithro o afel Caernarfon. Pedwerydd cais i'r Athletic o Pen-y-bont. Ail gais i Dan O'Sullivan. Mae pethau'n dechrau agor i Pen-y-bont. O'Sullivan yn gweld y gwagle. Ac un penderfyniad i fynd dros y linell wen. Jyst chydig bach o bethau i feddwl. Mae Pen-y-bont hefyd o sgwrs lawr i 40-10 wedi sgorio dwy gais. Tra mae'r cerdyn melyn. Angen i Thirsk a'r arweinwyr yn tîm Caernarfon jyst i godi'w pennau. Mae'r bwlch yn 9 nawr. Pawb wedi anghofio gan gynnwys fi bod yr Athletic lawr i 14. Mae'r meingiau yn cael ei gwaghau hefyd. Pawb yn mynd i gael gêm. Mae angen pawb gael gêm hefyd i gadw pawb yn ffres. Oeddi hwnna'n mynd deg odi. Ail ddechrau yn wych gan Ale Jones ar drwy'r chwyth yna. A dennill y meddiant. Mae Caernarfon wedi wneud. 6 moves, 6 release. Reilier ar y cae yn gwisgo 1. Odi Caernarfon yn gallu ymateb. Maen nhw wedi llwyddo ffindo ffordd o wneud yn yr hanner cyntaf yna. Odi nhw'n gallu am yr ail waith. Thirsk, cyrraedd y llawr. Jones yn trial gweld os oedd na fwlch lawr o'r ochr dywyll. Lwng. Fe wedi cael gêm dda a bachwr. Caernarfon yn cwrso'r gêm nawr. Hwna'n bas dda. Yn dod â Bedwyr Jones ar i'r bêl. Y bêl yn sydyn. Rodri Jones. Bwlch bach yn agor lan. Nôl mae wedi mynd. Yn mewn i ennill y bêl. Oedd rhaid i Caernarfon wneud i mewn o'r nhw ar lawr. Fe nôl ar ei drad. Lwng. Yna dip yn y tacl yna, gwedwch. Ale Jones. Parry. Ddim yn torri tacl am unwaith. A dyn nhw ddim yn moyn gwastraffu lot o amser yn ardal y ryc Caernarfon. Mae yna fantes fan hyn wrth i Reilier fynd ar rythr arall. Dwylo mewn yn ardal y dacl. Cyfle felly i Caernarfon a mae rhaid yn nhw fynd am y corner. Oes, mae yna gyfle perffaith y fan hyn. Mae'r gardyn fel yn dal ymlaen gan Athletic hefyd. Aled Jones yn mynd am y gic i'r gornel. Let's have a look. It's not allowed to keep back in, please. Penalty count, yeah? No, we want a yellow, so... Yeah, the offence is there. Good. He's not affecting play. He's not affecting play. Cyfle felly i Caernarfon. Mae Parry lawr. Time off. Dyfarnwr y moyn chwarae mlaen, ond wedyn yn penderfynu oedi. Time off. Yn gweud bod yr wythwr ddim yn effeithio ar y chwarae, felly chwaraewch ma, mae bach yn agos i'r lein iddi. Pes da ni, 57 o funudau. Mae nhw yn y cysgod. A mae lot o nhw yn yr heilwen braf. Gobeithio bod y factor 50 ar ambell i ben. Dyna nhw sy'n mwynhau'r heilwen. Da ni wedi clywed y dorf yn canu. Da ni wedi cael calon lan fan mae angen i'r dorf. Neud sŵn a dod tu ôl i'r tîmau yma.
20, just dros 20 munud yn weddill. Take a step off, please. Take a step off. Good, thank you. Time is now on. Time is on. Ddwy gêm nesa. Crwydriad Llanelli yn erbyn Tondi, Pontypridd, Crosskeys, y gêm Cwpan o gordafliad, ond mae'n wedi gweithio. Parry, just i cael triniaeth yn derbyn y bel. Pas nôl tu fewn, mlaen. Ond oedd y dacl yn uchel ac yn hwyr. Nawr mae'n y benderfyniad gyda boes y dre i wneud. Jones yn mynd a'n sydyn. Ond nôl mae rhain o ddod. Gallen nhw gymryd triffwynt fan hyn, os eisiau nhw gael mwy na ni, dydgu. Wel, o'n i siarad efo cefnogwyr cyn y gêm ac yn dweud bod Caernarfon yn dîm sydd yn mynd i fynd am y gornel. Rhan fwyaf o'r amser, ond y pyst fydd i tro hyn. Gents, if we are going to go quick, make sure it's in front of me, not behind me. Okay, next, the first I see is that ball going that way. Bas mlaen. Ie, ond dyna ni. Y dacl yn hwyr ac yn dangerous. A Caernarfon yn penderfynu mynd am y pist. Troed chwith. Aled Jones. Yn cau y bwlch, a mae'n oedi dyn ni. Ac os ni'n mynd i gael y cyfle i gael bach o ddŵr ar y cau. Wel, y gwir yw, dwi ddim yn tropical fan, dwi. Ond mae mor neis gweld yr heilwen allan yma. Ar gyfer adloniant o rygbi heddiw. Falle gan bod hanner amser chydig byrach, falle. Water break, lads. Water break. Good. Wel, yn ôl y sôn, mae hwn achos y tywydd, achos y gres. Bydd y rai sy'n yn y cysgod ddim yn deall. Bydd y rai sy'n yn yr haul yn deall yn iawn. Thank you, gents, yeah. Just dros 20 munud ar ôl yn rownd derfynol. Cyntaf y prynhawn, Caernarfon ar reoli 23-29 yn erbyn Athletig o Ben-y-bont. Gêm nesaf, Crwydriad Llanelli, a nhw yn cyrraedd. Tondi yn cyrraedd hefyd. Harry Morgan yn gefnwr iddyn nhw. Gret i weld yn ôl ar gair rygbi. Dydgu pen ar y bloc, de. Odi Caernarfon yn gallu dod nôl mewn i hon, de. Odi hon yn gêm i'r Athletic o Ben-y-bont golli nawr. Mae o'n gwestiwn da iawn. Dwi'n teimlo oedd Caernarfon ar dan yn yr hanner cyntaf, manteisio ar bob cyfle. Ond yn amddiffynol, mae'n anodd iawn yn erbyn Pen-y-bont. Os unrhyw aglen neu unrhyw gyfle. Maen nhw yn manteisio ac yn cael pwyntiau. Ond dwi dal mynd i fynd hefo Caernarfon. Cadw'r ffydd. Cadw'r ffydd, mae Dydgu yn neud. Ken Owens, beth amdano ti? Os ffordd nôl i'r gêm i Caernarfon? Ond maen nhw dal yn y gêm, fi'n credu cael y pwyntiau fyny yn bwysig iawn. Torri mas y camgymeriadau sy'n angen y Caernarfon wneud, os mae'n gadael Pen-y-bont nôl yn y gêm, a maen nhw'n cymryd y dau cais yn dda yn yr ail hanner yma. Ond mae digon gyda Caernarfon, rhaid osgoi'r grym corfforol Pen-y-bont Athletic. Diolch yn fawr ti, Ken. Wneud y jobbing cynta gyda'r ail ddechrau yn Rhys Williams. Wedi tynnu hwnna. Mae hwnna'n agor pethau reit lan i Aled Jones. Trwd chwith. Gormod ar hwnna. Syth dros yr yslys. Gamgymeriad cyntaf o'r prynhawn. Gallai fod yn gostus. Ian Lucas ar y gic yna gan Aled Jones. Aled Jones wedi bod yn dda o ran cicio yn yr hanner cyntaf. Ond all fod yn gostus i Caernarfon.
Lain ar Athletic. Competition's good. Caernarfon yn cystadlu am rhyw dwy'n y bel hefyd. Gwaith gwych. Os na ddrama yn rownd derfynol cyntaf y dydd. Lan yn uchel, Powell o Dani, cwrso yn dda. Evans eto, tacl dda ar yr eilydd. Rory Thomas, ond fe yn codi am mynd eto. Thomas yw hwn yn bylchu. Nôl ar y tu fewn. Yes, momentum. Yr elyddion cyrraedd yna. Perkins oedd hwnna. Dyma i chi gyfle nawr. Edrych am hat-trick. Mae doi o'n nhw ar hat-trick. Phillips yn un, O'Sullivan yn un arall. Olds. Mewn i'r doi o'r hygen mae'r Athletig o Ben-y-bont yn mynd. Morgan, Harrison Morgan yn cario. Olds. Oedd wedi tynnu rhywbeth? Lwng yn gryf dros y bel. Wel, unlucky Olds. Wel, o'n i'n meddwl bod wedi tynnu rhywbeth. Number 2 was valid. Mae'n cloffi tyme bach. Ond Liam Lwng yn gweud, wel, sef ots amdano y hamstring di fi mynd i ennill y bel. Ie, dwi'n siŵr beth oedd yn digwydd y fan yna. Oliver Olds falle jyst yn rhedeg allan o opsiynau. Ie. Lwng yn neud yn arbennig o dda yma. Mae rhaid fod ar y bel a codi'r bel dyddiau yma. Johnny Phillips, mae fe'n cloffi hefyd. Bydd yna'n dipyn o ergyd i golli fe eich captain chi a'r prif arf yn y cefn. Mae di rhedeg sawl gymaint o fedre bylchu. Ale Jones ddim yn mynd am ormod o bellter. Bubs, neu gyfyn o fe. Lain i'r dref iddi. Lwng ar tafliad, llwyddiannus y lain. Yes, front man has always got the ball. Stay. Jones ar bas. One release, one release. O, nawr ni fo'n gic gosb arall yn erbyn Norman. One release and then a ball stripped out. No, from my angle, that ball one release. Tial dadle bod wedi colli'r bel. Matt Norman. Ond eto. Ambell i gic gosb nawr yn mynd yn erbyn ar Athletic o Ben-y-bont. Goffa ti dyddgu wrth i ni gael yn chwythu bant o fan hyn. Gan yr awel yn uchel fannau y stadiwm. Ta ti sy'n dewis seren y gêm. Newn ni drafod mewn rhyw 10 munud bach a wedyn newn ni gyhoeddi bach yn hwyrach. Lot yn gallu digwydd mewn 18 munud. Gordafliad. Murphy yn cario yr Athletic. Yn neud y gore o dwy'n y bel yna. Mae yna ddynion mas yn Llydan. Williams yn penderfynu cario yr eilydd ar bas i Powell. Ond na drod fach ar yr yslys. Tom Jenkins, dwi'n meddwl sy'n ar y cae yn gwisgo 22. Ie, Pen-y-bont Athletic eto yn lledu'r bel. Fel asgellwr ti'n canolbwyntio ar ddal fyny hefo'r cyflymder ti angen dal y bel a cadw dy draed, ond mae o fetr yn braf allan. Wel, trod ar yr yslys, oedd hi'n galed i ni weld o'r ongl hyn. Cofio hwnna'n digwydd ar daith y llewod fi'n credu Australia falle oedd hi. Lain yn effeithiol i Caernarfon. Trwy'r canol mae Cam Thomas wedi dod, mae fe yn gyfreithlon, ond mae rhaid i fe gadw ddi lan nawr. Lwng yn neud yn dda, gwaith gwych gan Caernarfon. Brechi yn y dacl. Honna'n ryc. Jones. Ife dyma'r gêm iawn i Caernarfon, ond nhw moyn redeg mewn at cryfder o bosib yr Athletic.
Ie, dwi jyst yn edrych ar ymosod Caernarfon yn anam... Flat. Release, Caernarfon! Release now! Release, is it? Number 10. Decibels. Fans Caernarfon wedi mynd lan a mae yna garden felen. Oliver Olds yn cael carden felen. Oedd dim byd yn bod ar y dacl, ond dim wedi ryddhau ar ôl ni. Syndod ar ei wyneb e. Yeah, clear release that wanted, they've asked it. 6-second offence. Ie, jyst edrych ar y dacl. He was assistant. I've been consistent all game for that, and I've been fair. Dyma'r dacl. One pack leader, work it. Y coesau falle yn yr awyr, ond... Lle ambell i Benelyn ar lawr oedd hi. Y dyfarnwr yw'r unig un sy'n neud y penderfyniadau ar lein yn effeithiol. Bedwyr Jones. Parry. Oedd yna gyfle fyna, oedd y bwlch bach yn agor. Mantes, sgrym yw hi i'r Athletic. Os ewn nhw, falle bod yna ddynion fan hyn. Morgan. Harrison Morgan. Caernarfon di dwy'n y bil, ond nôl dewn ni. No advantage, first from red, second from green. Lawr yn sydyn â ni a Dwywain wrth ochr y cae. 19 red, 19 yn yr Eisteddlau, wedi dod i ffwrdd o fans Caernarfon, mae'n bach yn wyll i canol nhw. Yndi, mae'n gall iawn bod wedi dod o'r wrth i fans. Dos wybod beth fysa ti'n glywed gyda nhw. Ond deg dweud, ti'n byw bob eiliad o'r gema. Ynddo. Wel, dwi wedi gwylio bob un rownd yn yr bencabwriaeth yma, yn y gwpan yma. Mae'r rhaid mi ddweud, mae'r hogia, dwi'n mor falch ohonyn nhw, achos mae'r gem hyd yn hyn yn cracar o gem, a mae mor agos, mae yna 6 pwynt yn iwan. Da ni mor falch yn efo, a mae'r safon o rygbi ar y ddau ochr. Drwy gydol y gystadleuaeth di bod yn wych, ond mae Dre yn neud sioe dda iawn o'n i dwi'n gytraffath. Siarad o'ch ar un y bryd o'n. Ie, deg dweud, dydd pwysica mwyaf Clwb Rygbi Caernarfon, ac hefyd, ei bach o sioc i'r Athletic. Hebos, maen nhw'n newydd chwalu sgrym hwn. Hebos y dydd mwyaf yn hanes Clwb Caernarfon. Mae hwn yn freuddwyd i chwaraewyr, dwi'n gwybod, ond i nina hefyd fel cyn chwaraewyr, fel cefnogwyr, mae yna gynrychiolaeth anhygol o Caernarfon wedi dod lawr. Gall Dre ennill? O, no, bendant, dwi'n meddwl fod dwi'n teimlo dda. Mae yna momentum gen Dre ar hyn o bryd. Mae olwyr Pen-y-bont yn siarp, maen nhw'n dda, ond rar gian fawr, mae'r ymroddiad gan hogia Dre ar hyn o bryd yn... Wel, mae nhw'n cael traffaeth delio efo angerdd a pes y gem sgyn Caernarfon. Diolch Tudur, joi gwell y dydd. Tudur yn llawn ffydd bod digon gan y Dre i gynnig i gipio rownd erfynol. Yr adran gyntaf. Fi ymlyng yn gadael. Bydd hwnna'n golled, mae fe wedi cael gêm arbennig y prynawn yma, fe'n cloffi. Ond dyna'r weithred ola iddo fe, a sgrym yn dinistrio. Sgrym ar Athletic. Nid y ffordd i'r prynawn i orffen i unrhyw chwaraewr. Thank you. Time is on. Rob Jones ar y cae, un ifanc, coleg Llandrillo, 19 yw e dwi'n meddwl, a dyma i chi weithred gyntaf. Bwrw'r dyn yn y lain, thysg lan, lawr, o dwi'n cael un lan, neu oedd yr Athletic ti dwyni. Bron. Jones i Parry. Fe di cario'n dda. Jones unwaith eto wrth y bôn. Morgan. Cynyrchu pel gyflym a Caernarfon yn neud nawr. Aled Jones y cefnwr mewn yna. Un ffordd mae'r captain yn licio mynd mlaen. Morgan. Evans. Os yw'r bel na di gallu mynd. Ond y bel dal yng ngafel Caernarfon. Use it! 20 out! Corfforol yw i. Samuel Williams ar y cae yn gwisgo 18 hefyd. Lear yn cario. Rock now! Ffili ffindo gwagle ar hyn o bryd. Jones, fe'n penderfynu mynd am y bwlch. Cymorth Difain ar ei ysgwdd e.
Eisiau fwy na un dyn yn cario ar Gaernarfon. Mae eisiau nhw ffindo rhywbeth arall i ddadgloi amddiffyn Athletig Pen-y-bont. Ie, mae Gaernarfon wedi cario fel un person falle drwy'r chwarae. Yr Athletic y moyn kick-off. Ond ddim yn cael un. Pari yn mynd lawr o'r ochr dywyll. Hynod gystadleuol yn ardal y dacl. Ond fel wedodd Tudur Owen, mae Caernarfon yn gadael pob owns mas yn y prynawn yma. Ond maen nhw wedi colli'r bêl. Phillips yn gweld gwagle. Ond yn mynd am yr yslis. Ie, Phillips yn rhyddhau y pwysau i Pen-y-bont y fan hyn. He was first in on the ball first, and there was no release of red. And then he got Ddim yn penderfynu rhedeg hi. No. Lawr yn un sydyn at Lloyd Lewis. Mae rai bod hi'n grasboeth lawr yna Lloyd. Yeah, dwi'n nôl ma gyda Nathan Holman. Right, how tight is this game? The boys are man down. What have they got to do to stay in this? I think the boys just got to work, keep on working for each other. They're a tight bunch of boys, and I know for a fact they'll keep going for each other all game. 10 minutes to go. Are there more points on the board for Pen-y-bont? Yeah, I think I think there's a couple more points out there for us. Like I said earlier, we just need to stay a bit more composed when we have the ball, get through the phases, and yeah, I think it's going to the wire, but I think we still got some in us. Diolch yn fawr, Nathan. All the best. Cheers, mate. Lain arall i Gaernarfon, tafliad i'r cefn Jones lan unwaith eto. Ale Jones, symud safle, Divine, maen nhw'n ffindo gwagle, mas yn llydan. Josh Eden ar y cae, yn gwisgo 19, fel wedys i 4 o olwyr dyn nhw ar y fainc. Pari yn bwrw lain arall, fe cael ei gladdu mewn tacl. Thirsk, bron a torri, mae fe yn torri trwy un. Dyna beth sy'n eisiau ar Gaernarfon. Evans, pas ti cefn. Ale Jones yn bwrw lain. Ie. Just yn rhy araf i symud oedd yr Athletic. Jackal was valid, but 22 didn't roll, so I can't award. Ie, mae'r dyfarnwr yn glir, mae'na Carwyn Roberts yn gweud. Dim byd yn bod ar y Jackal, ond o Tom Jenkins yn y ffordd. Right, digon o amser ar ôl. Pist eto. Jackal was valid, but 22 didn't roll. Not an award. First offence. Scrum. Waw. Caernarfon yn mynd am y scrum. Mae hwn yn meddwl wrth gwrs bod nhw yn clymu yr Athletic mewn, a maen nhw un dyn yn bryn yn yr olwyr. So falle bod yna wagle yna. A hefyd i lleoliad nhw ar y cae. Allwch chi'n cael lle gwell na hyn? 10 munud o weddill. Gwasgu Carden Filen arall o bosib. Dod i pwysau arno yn y sgrym. Reili ar yr ochr yma. Solid mae sgrym yr Athletic nawr. Pari wrth y bôn i Jones. Roberts unwaith eto. Bale yn oed Jones, fe'n oedi yn cael ei mas o'r drws cefn yn sydyn i Williams. Jones yn sydyn wrth y bôn. Pari eto yn trial troi mas o'r dacl. Lear yn cario. Yn cael ei hyrddio nôl yn y dacl yna. Y Bale dal yno. Thirsk. Mae fe'n sicr wedi arwain trwy esiampl captain Caernarfon. Ale Jones yn trial mynd am y tu fas ac yn rhyddhau y Bale. Dal yn fyw, dal yno i Caernarfon. Yr eilydd, Josh Eden. Ale Jones, y cefnwr ar lawr i Caernarfon. Samuel Williams yn cario. Jones, llygadu bwlch bach. Morgan, y bas os heiffi nawr, mae yna ddynion mas na. Gwaith gwych yn amddiffynol gan Jacob Williams iddo mewn. Pas nôl ar y tu fewn. Bedwyr Jones. Mae'r amddiffyn yn rhagorol gan Pen-y-bont. Maen nhw wedi gwthio nhw nôl. Ilan Davies yn neud yn dda. Am gêm yw hon. Oes na ddynion. Thirsk.
Parry'n torri un tacl. Mewn i'r 2 ar hugen, mae fe mynd. Thirsk yn codi ac yn mynd. Y capten ar Rither. Rhyw 8 metr mas mae fe. Jones wrth y bôn. Am Rither oedd hwnna. Parry eto dwi'n meddwl. Iolo Evans, mae fe'n penderfynu cario. Eisiau'r cymorth i gyrraedd. Jones, newid cyfeiriad. Samuel Williams yn cario eto. Caernarfon yng nghysgod pist. Yr Athletig o Pen-y-bont yn lledu. Pan falle o dim angen, Jones yn llwyddo. Dal gafel ar y bil. Cadwch chi'n syml Caernarfon. Diedd. Mae dydgu wrth yn ochr i. Am rownd derfynol mae hon wedi bod. 73 o funudau ar y cloc. Ni ddim wedi trafod seren y gêm eto. Ond y gwir yw, mae bob un o'n nhw'n ser. Os na gais fan hyn yn dod i Caernarfon. Os ma fe. Ail gais. A fi falle gallai rhywun bod mewn trwbl i fynd. Tom Devine yn cael y cais. Plymio ar ei benne o'n Cam Thomas. Mi'n siŵr bydd y dyfarnwr teledu mo'n cael pip ar hyn. Mae'r cais yn sefyll. Pwynt sydd ynddi. Ia, Caernarfon wedi chwarae sawl cymal. A'i chadw hi'n syml. Devine. Ail gais. Come on, mae Penglin syth mewn yna. Carwyn, I'm going to show you the actions of Green 7 after the try was scored. Coming up on the screen for you now. Dwi ddim wedi dysgu, mae wedi cael ei gosbi sawl tro yn y gêm yma. We're looking at the actions of 7 Green after the try is scored. The try, by the way, is good. Just dim angen. I can go 15. I'll just check if we've got another angle of the point of contact. Hynod beryglus. Wel, dwi ddim yn gallu cico'r bêl mas o dwylo neb. Mae di mynd lawr. All your angles, Karen. Okay, Ian, is there clear where the point of contact is? We On the other don't side. have point of contact, but the action is reckless. Okay. For me, it's a minimum of a yellow. That's what I'd be looking at. Yeah. Okay. There's no benefit in doing that action. Yeah. There's no clear where the point of contact is, so we can't deem it as the head area. So we won't go S-slip to red. We deem it as a yellow. Reckless. Yeah. Anything further from you, Ian? No, that's correct, and a penalty on the halfway line. Yeah? Okay. Thank you. Number 7. Wel, mae'r garden fel yna, mynd i fod fel carden goch, ac os mae'n mynd i fod... No, you cannot say what. 15. 15. Have a bit of respect, please. 7. Yeah, it's over there. You're reckless in that action, okay, where you've gone to no benefit at all to go to ground, okay? Carden fel enw i. Maen nhw'n gallu dadle. Maen nhw'n moyn dadle, le mae'r cais wedi cael ei sgori hefyd. Wel, am ddrama man hyn. 6 munud sydd ar ôl. Pwynt sydd yn ddi. Trosiad i ddod. Are we happy with the kick that's been taken from where the grounding was? Gan Aled Jones i ddod i Caernarfon ar y blaen. Okay, come this way, please. This way. Ie, maen nhw wedi cael ei ffordd, maen nhw wedi bod dadle mwy am leoliad Aled Jones ar gyfer y gic. Mae di aros amser hir am y cynnig yma. Dwi ddim di methu cic. Commentators curse os fi oedd un eriod. Aled Jones i ddod i Caernarfon ar y blaen gyda rhyw 5 munud ar ôl. Wel, mae'r sŵn yn dweud y cyfan, cefnogwyr Caernarfon yn dathlu, felly
y tîm hefyd. Maen nhw ar y blaen gyda 5 munud ar ôl. A mae'n gicos ar hanner ffordd i Caernarfon hefyd. Double whammy i'r Athletic. Right, Caernarfon 30, yr Athletic o Pen-y-bont 29. Molatica ar y ca. Calafai Molatica, mab mama ar y ca iddyn nhw. Dyna ni gael trafod seren y gym. Wel, mae yna sawl seren wedi chwarae yn y ddau dîm yma. Mae wedi bod yn anodd dewis. Ond dwi'n mynd i fynd hefo chwaraewr o tîm Caernarfon. Dwi'n teimlo bod Iol Evans wedi chwarae rhagorol o ran yr amddiffyn. Ond mae chwaraewr y gêm neu seren y gêm yn mynd i'r capten David Thirsk wedi arwain ar y blaen, wedi cario'n dda. Ie, fe di arwain trwy esiampl. Gallen ni di pigo sawl un, dwi'n siŵr. Phillips y cefnwr o Sullivan i'r Athletic. Ond gyda'r gêm dal yn y fantol, mae'r penderfyniad wedi cael ei wneud. David Thirsk, seren y gêm yn rownderfynol Cwpan yr adran gyntaf. Iolo Evans, un arall sydd wedi sereni. Parry wrth i ysgwyd un arall i gael gêm arbennig. Gormod ar y cloc i chwarae hon mas i Caernarfon. Dyna o bosib maen nhw'n mynd i drial wneud. Reilier yn cario. Jones wrth y bôn. Parry. Disgybleth yr Athletic wedi gadael nhw lawr. Ilan Davies yn cario. Mae'r cloc yn tician. Armando Morgan yn edrych fel bod e'n mynd i chwarae 80 munud. Ware teg i'r prop Pentyn. Ond mae'r Athletic di dwyni. Dan o Sullivan oedd hwnna. Dyma i chi gyfle nawr. O, Wls yn penderfynu cicio. Rhithro ar draws. Mae amddiffyn. Caernarfon yn neud codi'r gic yn uchel. Roberts. O, di mynd mlaen o ddwylo. John Phillips. Divine. Y bêl dal yn fyw. Scrum fydd hi. Wel, os yw bob ffeinal fel hyn, neu ddillenci, bydd pawb yn shattered erbyn diwedd y dydd. Dwi'n meddwl mod i di bino... A fi di gael o ti'n ffeici eto. Paid a poeni. Yn ferchu yn bobl y cwm. Green. Mae'r chwarae jyst mor gyffroes yma. Mae'r amddiffyn gan y ddau dîm. Yr ymosod mae hi'n mynd o un ochr i llall. 1 pwynt sydd rhwng y ddau dîm. Gyda chydig dros 2 funud yn weddill. A Dylgi yn gadael i fynd lawr i ochr y cae. Gret i gael ei chwmni hi yn y rownd derfynol yma. Changes done, yeah. Time on. Cloc nôl arno. Ni mewn i'r 2 funed olaf yn Stadiwm Principality. Rownd derfynol Cwpan yr adran gyntaf. Caernarfon ar y blaen o 1 pwynt yn erbyn Athletig Pen-y-bont. Crouch. Bind. Set. Ail osod y scrum. Right, boys. Keep hard in the core. Come the shoulder. Yeah, I want to see the shoulder straight to the square of the pavilion. Okay? Get that hip in, and I want it straight to the square. Scrum felly. 78. Bron i 79. Ni bron mewn i'r funed olaf. Set! Jones yn bwydo'r scrum. Sydd wedi bod yn effeithiol i Caernarfon. Solid yw i. Yr Athletic yn trio cael pwysau. Jones yn goffo gweithio i gael i mas i Aled Jones. Iolo Evans yn cario. A'r cymorth wrth i ysgwyd Rhys Williams. Y ddoi gynt o'r Quins yn gyfyrddin. A mae Caernarfon o bosib nawr yn llygadu. Chwarae'r gêm y mas. Cadw'n dyn. Use it! Use it! Lear yn cario. Caernarfon
Nawr yn trial chwarae mas. Jones yn oedi mymryn. Armando Morgan. Rhyw 15 eiliad ti ar yn cloc ni. Be rai ni rando i beth mae'r dyfanwr yn gweud. 1 neu 2 gymal arall o bosib. Oh! You killed straight to ground. Straight to ground. Killed it. No need to go to ground. Just kill that. Wel, oedden nhw moyn edrych ar y dacl eto, dwi ddim yn siŵr. Cloc yn goch. Cloc yn goch. Felly, cyfle olaf i'r Athletic. Rhys Williams di wneud y jobyn cyntaf. Siwrt a fe bydd mewn fel maswr yn y symudiadau yma, neu oedd i Olds nôl ar y cae. Let's get back 10, please. Make sure. Cyfle olaf felly i'r Athletic. Ni wedi cael gymaint o ddrama yn y rownd derfynol yma. Trial cystadlu oedd Caernarfon yn neud, ond y bel yno i'r Athletic o Ben-y-bont. Trial ffindo gwagle mas yna. Geraint Roberts yn gwisgo 1 ar 20. Rown y cornel maen nhw'n dod. No, it's there. Y bel yno. Gŵr peryg. Dan O'Sullivan. Ruck. Rhaid nhw fod yn hynod squeaky clean nawr Caernarfon. Dyn nhw ddim yn moyn ildio kick-off fan hyn. Yn rhoi cyfle i Williams. Tacklers move! Murphy yn mynd. Caernarfon yn amddiffyn am ei bywydau nawr wrth i Rory Thomas gario. O'Sullivan, dadlwytho. Perkins yn cario. Caernarfon, odyn nhw'n grando, odyn ma nhw. Gorfod defnyddio'i. Rhedwyr yn cynnig i hun. Rory Thomas unwaith eto. Bydd na gyrff yn ddi ac yn las fori. No, you're off the ball. Dal i ddod. Olds, Williams, mas yn llydan. Peryg mas na ym Mhobman. Yr yslis bella yn ymddiffynwr ychwanegol i Caernarfon. Olds. No, on the ball. Ddim ar y bel, dal yn oer Athletic, am ddiweddglo. Thomas unwaith eto. Yn cystadlu, yn frwd dros y bel o Ilan Davies. Ond y bel dal gyda'r Athletic, torri trwy'r dacl. Coding oedd hwnna'n gwisgo 17. Dal i ddod, Lee Murphy. Maen nhw'n edrych am kick-off o bosib. Olds, Williams. Bron yn cael ei daclo gan chwaraewr ei hun. Cael ei hyrddio nôl yn y dacl mae Roberts yn neud. Os neb yn heiddi colli'r gêm yma. 2 dîm wedi rhoi popeth i'r frwydr. Sullivan, fe ar hat-trick. Ball is there, you put him there. Ilan Davies yn llwyddo symud. Olds, Williams, fe'n penderfynu cario. Ac yn neud metr bach ychwanegol. No, he's not lifting. He's not lifting the ball. Os yna gyfle am gol adlam o bosib hefyd. Lee Murphy. No, you're off the ball now. Leave the knife, leave the knife. Am chwarae gan yr Athletic o Ben-y-bont yn mynd trwy'r cymalau fan hyn. Use it! Nôl yn y boced. Olds, oedd e'n llygadu 1. Williams, pas, tu ôl i Phillips. Y gŵr peryg. Y trad yn dal i ddawnsio. Stay. Williams. Use it! Pwyllo, odyn nhw'n meddwl am gol adlan. Ni'n cadw llygad ar Rhys Williams, y prif fforddwr yn y boced. Ond mas yn llydan, maen nhw'n trial mynd. Caernarfon dal yn amddiffyn am ei bywydau. Yr ystlys yn agos. Divine. Ond y bel yno unwaith eto. Sawl cymal mae'r Athletic di mynd trwyddo. Dwi ddim yn siŵr. Dwi ddim yn cyfri. Chwarae gwych. Gan y naill dîm ar llall. Iolo Evans ar dacl ar Dan O'Sullivan. Odyn nhw'n meddwl am gol adlam. Odyn yr ateb. Rhys Williams i ennill y gêm. A mae fe wedi methu. Y chwiban olaf yn mynd. Caernarfon sydd yn dathlu. Mae yna gyrff ar lawr. Y naill dîm ar llall.
wedi ymroi yn llwyr i'r frwydr. Anhygoel o rownd derfynol. 4 cais yn erbyn 3 nath i orffen, ond dim ond un o'r ystadegau sy'n cyfri, a hwnna yw'r sgôr. Anhygoel i Caernarfon. Y tro cyntaf i nhw fod yn agos i Stadiwm Principality, a maen nhw wedi gadael gyda buddigoliaeth. Nes i weid cyn y gêm, un di teithio reit lawr o'r gogledd, un di dod bach o'r dwyrain, i'r dwyrain. A'r siwrne nôl fydd yr un orau i'r gogledd. Anhygoel o gêm. Pawb nôl ar ei trad. Un tîm fydd yn dathlu, ond clod i'r ddau. Y sgôr terfynol, Caernarfon 30, yr Athletig o Pen-y-bont 29. Waw, waw, waw. Sut mae rhywun yn disgrifio y gêm yna? Caernarfon yn ei rownd derfynol cyntaf erioed yn y Stadiwm Principality yn ennill Cwpan Adran 1. Y sgôr terfynol Caernarfon 30, Athletig 29. Ken, sut ti'n gallu disgrifio'r gêm yna? Wel, y popeth yn y gêm, Athletig Pen-y-bont yn dangos y cymeriad i mynd ar y flaen. Ond i fod yn deg i Caernarfon aros yn y gêm na, fel i dangos cymeriad, mynd trwy'r cymalau, mynd ar y blaen, a wedi dangos ni fel falle ddim i cael gêm mas. A pob clwb i Pen-y-bont eto'n mynd ati i aros yn y gêm, ond disgybleth gret gan Caernarfon yn y diwedd na. Ie, dwi'n siŵr un fydd yn dathlu un o ser y tîm Tom Devine di nill a sgorio 2 gais. Lloyd, sy'n mai allan yna? Reit, diolch Ows, ie fi ma da Tom Devine. Yn gyntaf, 2 gais heddiw, sut wyt ti'n teimlo? Dweud am o'n geir ar hynny, mae chwarae yma jyst yn un beth, ond mae ennill yma, dweud jyst yn disgrifio sy'n teimlo. Hwgau gyd, un o'r fath, jyst yn absolutely buzzing ar hynny. Really, ti'n gorau gweithio yma, ond na, mae teimlo da wan de. A dim jyst yn 2 gais, so ti'n amddiffyn yn aruthrol yn y hanner gyntaf na, oedd clips ti'n anhygoel. Ydy unrhyw beth yn gallu bennu hyn o ran byd rygbi, chwarae rygbi? Na, mae just y tîm, mae'n neud, obviously 13, lle quite tough defendio, ond gael yr ogau gyd rwmd i fi. Just neud job i lot haws, rhoi fe mewn lle gallu neud job i wedyn. A just lwcus iawn fod ar pen 2 gais fanna, ond na, a buzzing. A faint mae hyn yn golygu i'r clwb Caernarfon? Mae'n unbelievable. Tro gyntaf i clwb bod yma, dod yma a curo, mae just yn masif i clwb o juniors fyny i tîm y dynion merchaid. Mae just yn masif i ddwrnod i clwb. Llongyfarchiadau, ti'n ffantastig heddiw. Joia heno, bwy. Da iawn, Tom. Nice one. Ie, Tom Devine efo 2 gais perfformiad unigol anhygoel. 2 flynedd ôl o fethu y rygbi hefyd. A dyma ni amserlen y dydd, 2 gêm arall i ddod. Os gennych chi'r egni i wylio hynna, rownd derfynol Cwpan y Bencamp, pwriaeth crwydau Llanelli yn herio Tondi honna am 3 o'r gloch. A wedyn y prif gêm, y prif gystadleuaeth, Pontypridd, sydd wedi ennill y cwpan ar 6 achlysur yn erbyn Cross Keys, sydd wedi ennill o unwaith. Ond dyma ni, y foment fawr nath ddylanwadu a phenderfynu y fuddugoliaeth. Efo llai na 5 munud i fynd, y cofis rhaid bach o led arni, a Tom Devine drosodd am yr ail, ond oedd y sgôr yna yn ei hun ddim yn ddigon. Y trosiad yn angen reidio, y trosiad yn gywir, a'r cofis yn dathlu. A chwarae teg i gefnogwyr Caernarfon, maen nhw wedi canu trwy'r holl gêm na. Dydgu, fel cyn chwaraewr Caernarfon, mae'n llai sifon i mynd o'r jyst bod lawr fan hyn. Mae'n foment mor sbesial. Nid i gynnig i'r garfan sy'n ar y cae, ond i'r bobl na fyny fanna. O, mae'n foment anhygoel, a dwi'n meddwl jyst y ffordd nath Caernarfon ddod yma tro cyntaf yn y stadiwm i allu rhoi perfformiad fel yna am 84-85 munud i gêm a cadw y perfformiad y fyw. Mae yna 700 plus o Caernarfon yma tu ôl i'r tîm a llwys yn gwylio adre am ddiwrnod. Am ddiwrnod hefyd i'r capdan seren y gêm, Dafydd Thurs allan yn y cae hefo'i chwaraewyr. Dafydd, sut mae'r dathliadau, sut mae pob yn teimlo? Dwi'n siŵr bod chdi wedi credu beth sy'n digwydd.
Be, sori, eisiau gwach i fanna. Dwi'n syni dim bod ni mor swnllid. Dwi'n syni bod chdi'n methu credu beth sy'n digwydd ar y cae yna rwan. Ti'n ser yn y gêm a ti wedi capteinio dre i ennill y gwpan. Na, dwi'n mynd i sincio fewn eto sy'n mynd dweud. Da chi gwybod, mae'n anhygoel i ni. Dwi'n meddwl oedd o bach o dream yn ddechrau wedyn, fel nath i ddod i chwarae, o jyst athyn ni'n neud o'n hynna'n, ti'n gwybod? Ac bod ni wedi mynd lawr yn y gêm na wedi di dod yn ôl, mae jyst danos be da ni wedi creu yma. Mae'n ein bryd bod mae hogia o gogledd yn curo rhywbeth a lwcus heddiw dio. Ia, hen bryd bod y gog sy'n ennill rhywbeth, chi wedi dod lawr i'r de ac ennill. A dydd mawr i chi fel teulu, ydych chi fel rhan o Clwb Dre ers erioed. Ond ti'n gwybod beth, sut oedd y dathliadau heno, a sut oedd set am ddiffynol ola na? Fi'n siŵr bydd na bach o ddathlu heno, de. Ond, ia, fel chi dweud efo teulu, ia, mae masif i fi. Masif i ni fel teulu, a dwi'n meddwl mae masif i pawb. Mae na ffiw ogia yma wedi bod, 5 mlynedd yn ôl oedd ni few points o gael ei relegatio. Ac, da ni'n curo Cwpan Cymru wan, mae'n anhygoel. David, os i fwynhau dathliadau, mae'r seremoni wobrwyo a ddech chi'n codi'r gwpan yma o chydig funudau. Felly, dos ti fwynhau efo dy fet, a gewn ni nôl at ein tîm sylwebu ni am cyflwyniad Cwpan Adran 1. Phil Steele in English a Rhysab William yn Gymraeg. Ie, llongyfarchiadau fel wedys i i'r ddau dîm. Yn anffodus, oedd rhaid i rywun golli y rownd erfynol yna. Yr Athletic yn rhoi popeth yn y munudau ola yna. 84 bron i 85 o funudau. Gôl adlam, y prif hyfforddwr Rhys Williams yn aflwyddiannus. A Caernarfon yn dal gafel ar y fuddugoliaeth o bwynt. Am foment fydd i dîm y Dre. Dyna Rhys Williams. Falle cyfle ola iddo fe o bosib i chwarae yn Stadiwm Principality. Clwb arbennig, clwb yr Athletic, di cynhyrchu bron i bob un o chwaraewyr sydd yn y tîm. Pob clod i'r Athletic. Matt Norman yn arwain y cymeradwyaeth tuag at eu cefnogwyr nhw. Ond odyn ni'n barod. Odi Caernarfon yn barod. Odyn ma nhw. Bob un yn nhw yn arwyr. Rai sydd ddim wedi chwarae hefyd heddi. Tîm y fforddi. Llongyfarchiadau i Ian Jones. Cyfarwyddwr y fforddi Caernarfon. Yn rhoi'r popeth i'r clwb yma. Rygbi yn y gogledd, rygbi yn Caernarfon yn gêm amateur lwyr. Y boys yma yn ware dros y Cris, dros y clwb, achos bod nhw yn caru ware rygbi. Yn ywedig cynrychioli'r clwb yn Stadiwm Principality. Sawl un di sereni i'r Athletic, yn sicr John Phillips y cefnwr, blaen ysgellwr Dan O'Sullivan, 2 gais yr un. Ale Jones a'r trosiad llwyddiannus yna, yn allweddol i Caernarfon a'i drod chwith fel metronom yn llwyddo a bob cic. Cais yn dod i Roberts, 2 i Divine, y cais allweddol. Disgybleth o bosib. Yr Athletic o Pen-y-bont yn gadael nhw lawr. Ond dyna pwy fydd yn dathlu heno. Caernarfon. Aros i'r captyn, David Thirsk. Fe bydd yn derbyn cwpan yr adran gyntaf. Tîm o'r gogledd yn ennill e. Dangos i bawb yn rygbi Cymru bod na ddyfnder yn y genedl. Nege jyst ar hyd yr M4 mae rygbi'n cael ei chwarae. Falle bod e'n bryd i bobl edrych tu ar gogledd. Tîm talentog. Maen nhw'n barod amdani. Thirsk yn barod i gael y cwpan. Ambell i lun.
cyn bod ni'n barod. A mi Dafydd Thirsk godi'r cwpan. A fe'n mynd draw at ei dîm. A dyna i chi, pencampwyr cwpan yr adran gyntaf am y tymor yma yw Caernarfon. Mi fydd hi'n bonkers yn dre heno. Mi fydd hi'n bonkers yng Nghaerdydd. Cannoedd, os nad milodd o'n nhw lawr yma, yn dathlu nawr. Ac os nhw sydd i ennill, cwpan yr adran gyntaf yn haeddiannol mewn cracar o gêm yn erbyn yr Athletig o Pen-y-bont. O'ch chi byth yn meddwl os ti'n gweld Caernarfon yn codi gwpan yna fel la? Ond e ddim digon o adeiladu, doedd? Do, yn hanesyddol, dyn ni'n gwybod bod ni'n sôn amdano'r tro cyntaf erioed, ond mae'n anhygoel sydd wedi weddglo na y set amddiffynol, a fydd hwn yn ddarn bach o hanes yn aros o'r clwb yma am byth. Ydy, a ti'n mae'n nefi bach yn emosiynol, dim bod fi'n bias, ond clwb bach wedi teithio o'r gogledd sydd yn glwb mawr heddiw yn y rownd derfynol yma. Ie, as gyda efo Josh na fi di. Josh, ti'n gwybod, ti'n cael siom dy dîm di wedi colli, ond oedd hi'n wledd o rygbi, oedd hi'n gêm briliant. Oh yeah, game dda iawn. Like, for advocate of rugby, like, dwy clwb, like, heddi, like, what a fantastic game bod e. Like, it could have gone either way, but like, dwi'n disappointed on, but mae game dda, and Caernarfon fair play, mae nhw'n chwarae yn dda iawn, poor G's to everything. Ac y fras, Ken, dyma gêm gyntaf dydd, mae'n wledd i ddod, a dyma ydy rygbi gymunedol ar ei ora. No, mae'n dangos bod sylfaen o rygbi yn Nghymru, mae'n gret gweld bod dyfnder yn rygbi yn y gogledd. Fi'n hala lot o amser lan na, a mae'n gweld mae rygbi grif y gros Cymru, mae'n rhaid sy'n ni really dal ato fe, a dangos beth mae'r gêm yn gallu wneud, a'r gêm na yn dechreuad dda i'r dydd. Ie, dechreuad da i'r dydd yn unig dyn. Diolch yn fawr iawn i'r trin, chi wedi bod yn ddiwrnod hir o'n blaen ni. 2 gêm arall i ddod. Y gêm yn nesaf fydd crwydriaid Llanelli yn erbyn Tondi. Mae'r chwaraewyr yna ar y maes yn barod. Ond yn y gêm gyntaf, Adran 1 a Caernarfon wedi dod i Gaerdydd a codi cwpan Adran 1. Neu welch chi fo'r ail gêm wedi'r egwyl.